Elle Müslüman bastıven atım elin Allah'ın. Kazak el yerliklerin dastanı birlik etken korğanı. Oğultımızın jau jürekli kaskaları azattık et armanı. Endi men el boldum asqaralı. Şurduk kanızın bir tanı. Kazakımı enge şaşım arnağazın jüredeyim yer üşün. Kıran kustay büyüğün samğağazın arılmaydı kelisim. Babaların gözü yedim jalqağazın kengedi örüzüm. Tektiliktin sen bolasın, sen ganasın, kazak eli men üşün. Köter kökke tuğumdı, ala jel aybınımdı tanıt. Kıyındıktın bärin, umut seken kaygımımdı kalı. Şaratkan kılsın elime, ay günümdü şarı. Paralim altında alaşordu kanızın bir tanı. Балдарын 20 жылдығы ма? Не. Ежелі Алла Тағала өздеріңе ұзақ өмір, денсаулық берсін. Мынау істеп жатқан 20-дарың бақытты болып, табысы болсын өмірде, ата-аналарыңа берген шапағаты болып, құтты болсын дейміз. Өмір бақи. Осы нелеріңе қызықшылық көріп, той думан көріңдер Аллаға. Бұл үрдіс болды ғой, құда қаласа қазір көп жылдардан бері, бір 50-60 жылдан бері тойланып келатыр. Мінекей ол сол той сендерге де нәсіп болған екен құда қаласа. Міне бір біріге мейірімді, ынтымақты болыңдар, қарым қатынастарың үзілмесін. Мысалы үшін мен қазір әлі класстастарыммен араласам, 56 жыл болды класс мектеп бітіргеніме, әлі араласам. Әр бір күндерің қуанышты болсын. Жақсылық бізге ниет айналайын. Елдің ортасында әбүйірлі болыңдар. Ата-аналарыңның әбүйірін, еліміздің, ауылымыздың, жеріміздің, мектептерінің әбүйірін әр уақытта көтеріп, туын жоғары ұстап жүріңдер. Әумин. Жиналған үлкен ағалар, мынау қатарларымыз, қыздар, келіншектер, барлығымыз да осы мына бүгінгі жастардың 84-ші жылы дүниеге келген осы өзіміздің мынау қасиетті киелі үскентіміздің ұлдары мен қыздарының мектеп бітіргеніне, мына Төлеген Тәжібаев атындағы орта мектеп бітіргеніне 20 жыл болып отыр екен. Мінекей сол жігіттер барлығы бас қосып бүгін үлкен көкпар берейін деп отыр. Ниеттерің қабыл болсын айналайын. Ата аналарының, ата бабаларының рухы қолдасын. Отбасыларында бақытты болыңдар. Қазір барлықтарың бір бір мамандық иесісіңдер. Өсіп өніңдер. Айналайын, осы отбасыларыңның мынау Сүткент деген киелі ауылдарыңыздың көркейе берулеріне атсалысып жүргендеріңе
Үлкен сіздерге рахмет. Құдай қаласа, мына бүгінгі бастамаларың аман есен, сәтті болуын, бақытты болуларыңды, алдарыңа қойған мұрат, мақсаттарыңа жете берулеріңе тілектеспіз. Алла қабыл болсын. Дейміз, мынау бәрі көк сөз айтып отыр, Құдай қаласа, періштенің қолына шалынсын. Дендері сау болсын, аман есен өтсін әйтеуір. Ниет қып не қылған екен. Мұраттарың асыл ниеттерің қабыл болсын. Аумин. Құрметті мына жерде ағалар, мына келіндер, бәрі балдарымыз ғой. 84-ші жылғы мынау уже жігіт болып міне елдің батасын алып мына көкпарды берейін деп жатыр. Құдай қаласа мынау балдарға көп көп алдың ба? Рахмет. Мына енді жігіт болып енді бұдан былай та ата болады, келін алады алдыңғы жақта Құдай қаласа. Соның қызықтарын көре берсін балдар. Мынау тойлар той боласын. Мына дастархан тек тойға жайылсын айналайын. Рахмет азамат болғандар. Мына класта істеген ең жақсы нәрсе тұр қазір ағайыннан да күшті болып тұр. Қай жерге барсаң класстас дейді. Біздің декембрдің класстастары бар. Мен өзім класстастарым шашылып кеткен таппаған. Сол сияқты мына класстас деген керемет. Мына жігіттердің басы қосылып осындай батаны алып көкпар берейік дегені мына баталарың қабыл болсын айналайын. Елдің жаңындегі 85-ке жылда өтетін не болып жатыр ғой 20 жылда. Сондай балдарымыз ер жетіп осындай көкпар беретін азамат болсын айналайын. Соған бәрін жақсылық тілейміз. Өніп өссін, балдарының қыздарының қызықшылығын көре берсін. Еліміздің ағасы болып, жігіті болып, мына жігіттер мынандай болыпты деген атақ ала берсін айналайын. Бақытты болыңдар. 85 па? Ниеттерің қабыл, мұраттарың асыл болсын. Аман есен. 85-ті мен Фархат Allah'a aleyhi ve sahibiz Allah-u Teala. Beşide kolca vatka la ilahe illallah Muhammed kolca vatka cemaatlerimizden, ağınçıkın bağırlarımızdan, ne bugünkü 84 yıllık tülöktür bağırlarımızdan, ne bir yer batın niyetlerin kutaya kalıp olsun, muratların asılı olsun, vatbasların cahsı bereke kutaya olsun, toyların kutlu olsun, ansan armanların niyetlerin kutaya kutaya olsa, yerimizde, yurtumuzda, ağılımızda kutu, cahsılık, toy cahsılıkları bulu olsun. Ve rahmet kerim Allah'u ekber. 5 mütçündür bu cahsı değil mi aydır? Assalamu aleyküm, kürmetli ağayın bağırlar. Мына бүгінгі Құдай қаласа тамақтас дәмді дастархандас болып жатқанымыз әуелі Құдай, екінші мына ағайын туысқан бауырлар, мына бүгін 84 жылғы ағайын бауырлардың себепкерімен бүгінгі Құдай қаласа мінекей ағайын туысқанның басын қосып аға үлкен жолдас, жора жолдас бауырларының басын қосып мінекей сіздермен біздерге мінекей үлкен кішігірім той мінекей Құдай қаласа дастархан жайып ас беріп құран оқытып отыр ниеттер бар Құдай қаласа. Осы жігіттердің құласы ниеттерің құдай қабыл болсын, мұраттарың асыл болсын, отбасыларыңа жақсы берік амандық тілеймін ағайын туысқан бауырлар. Енді сіздерге айтарымыз Құдай қаласа, бұл атамамызды келе жатқан бұл кішігірім тойларымыз міне жалғасып келе жатыр. Бұл қалған емес, бұл жалғасады да жалғасып кете береді. Өйткені біздің атамамыз көкпар тойын мінекей бұл жалғастырып келе жатқан сіздерге біздерге үлкен бір үрдіс, үлкен бір той болып қалды. Әлхамдулилла соны Құдай қаласа міне келешек бұл 84 жылдан кейін 85 бар, ары қарай жалғасып кете береді Құдай қаласа. Барлықтарыңа осындай той жоқсыз болсын. Мен сіздерге айтарымыз Құдай қаласа мына Сүткент ауылына отбасымызға иншалла береке кірсін, аманшылықтар болсын. Істеген істеріңізге, жұмыстарыңызға, әрдайым тауып отырған табыстарыңызға, саудаларыңызға береке берсін деп Алладан тілейміз иншалла. Қасиетті бүгінгі кешегі күндерде екі мәрте міне жұма намазымыз ашылып жатыр. Алланың берекесі бұл. Ауылымызда мешітімізге Алланың нұры түсіп жатыр иншалла деген сөз бұл. Бұл деген жақсылық. Құдай қаласа мінекей ел бар, жұрт бар. Алланың құдіретімен, Алла тағаланың мінекей себепкерімен қанша ауыл туысқан бауырлары, ауылдың жамағаттары ауылымызда бір мешітке Құдай қаласа қол ұшын беріп қандай гүлденіп келе жатыр. Тағы да айтарымыз бүгінгі 84 жылғы балдарымыз, бауырларымыздың Құдай қаласа мешітке мінекей қол ұшын беріп жатқан жайлар да бар. Оның алдында қанша жамағатты, қанша түлектерді жәрдем берді, мына столдарды да жәрдем берді жігіттер. Барлығы мінекей елдің аузында, бәріміз жүрегімізде Құдай қаласа әрдайым дұғада боламыз. Құдай қаласа осыны істеріңе, іс әрекеттеріңе Құдай береке берсін деп Алладан тілейміз Құдай қаласа. Дастархандарыңыз бұдан да жақсы кең дастархан тойлар жайыла берсін. Құдай қаласа аманшылық болсын. Алладан рахмет, пайғамбар шафаат болсын. Алла тағала отбасыларың жақсы береке, аманшылық болсын. Ансан арман тілектерің Құдай жолында. Саллаллаһу тағала Мұхаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин валхамдулиллахи раббил алямин. Бір рахмет берем, Аллаху акбар. Ниет қабыл болсын ағайын.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارحم القرآن العظيم واجعله لنا إماما هدى ورحمة يا رب العالمين وخم قرآن ساتلارımızın bile dünyada ötken payambarımızın ata babalarının payma ruhlarına yani döşede kolca batka la ilahe illallah Muhammed'e kolca batka ya rab العالمين atalarımız afalarım acılar ruhlarının ağayın çıkan bir şabat bağırlardın yani bunda bugün Kur'an noktada bir oğut net bildir batka 84 yılga bağırlarımızın da sizlerin de dünyada ata babalarına ya rab العالمين okun kurmuşum bakşar yani de 84 yılga bağırlarım tülöklerinin arasına yetken bağırlarımız Yüsekhan ola Orazkhan, Tursun kızı Sağın Sağınay, osı esim atılgan bağırların, karnıslar kızların mineki ruhlarını yaratmen eminim. Atabı ruhlarını okuğun kürsat bakşat. Soğuşların jatkan yerlerle jayıp topra torka, kabırları nurmen nurlamız. Osiler kıymet günde bilip de bilmeyiz degen, kabiri sanıklarımız Allah tala. Atabılarımla esim atılgan kandız bağırların különen kişi mağfiret kısın. Jen cennette emler salamat olsun. Na bugünkü beri batkın niyetlerin kuday kalı olsun. Muratların aslı olsun. Otbaslarına jasip bereke ama çıkmasın. Ansan aramanlarına niyetlerin kuday jetse verirsin. O sallallahu teala Muhammed ve ala alihi ve sahibi ecma'in velhamdülillahi rabbil amin. Bir rahmet kerim Allahu Ekber. Niyetleriniz kalı olsun ağayın. Kokbar ver bir yerin batasını alacaktan Şardar Aldan'ı Sütkent yerdin bekiyenine Tölegen Tajbayev adındaki Jalpı Orta Mektep'tin 20 yıllık azamatlarının yerdin bata alın kokbar toyu Bata Vahit'in bastağı degen Kadırmen Dağay Toy törünün ülke Kazınalı Kariyalarımızı şakırıp Jürek Jarda Ak batasını alsak ağay Bırak Kazınalı Kariya Rahman Kökemiz Rahman Kökemiz bir jaksı batasını besi Oyun kökçülük Мынау 20 жылдық елдерің мерекелерің құтты болсын.
Allah Teala hiç vakta atların süründe kulamay aman esen kızışlık benene buna çok var güvet gizim gel bak onu kadar dağırıp tez gömüle sen beni bilsin Allah Teala kızışlıktan koydan koyma Allah'a verin der Allah'a ay çok güle oynalan ursay cendalda fırken yerine getirin Allah'a rahmet ata rahmet tastan kulakamız atamız bolsa bir toy törüne gelip jatsa mikrofon beriniz de şimdi bata baktın bastau degen ağayın Bana berekeli toğayda basınayıp taltırar, berekeli ağılda akıllı dama hazınalı şaltırar dedi. Bana tasnakıl atamız toy törüne gelip jatsa, bata vaktin bastava sırau pendeden beri Allah'dan degen ağayın. Allah'dan sırap odan kengi jerde elden bata sırap berilip jatkan bata alı kokpar toyu. Sapel ağamız bolsa bir toy törüne gelip jatsa, mına aytula atbegi Sapel ağamız. Tastan kulak sakal bolsa bir toy törüne gelip jatsa, Jumakhan aksakalın töbüsünü gördük jäme o jerde mana bos kokpardan kalmaydı. Tastan kulak atağa beriňizde mikrofon. Atakanmın. Mınaw köklük aynalaryň jirbarlyk baldary mınaw. Hudaýdan mana köp hudaryň zor bolsun, derin sow bolsun, ar wagtda jakly bolsun, ortak toy bolan bar. Berekeldi mi? Jumakhan aksakal keliniz, Sapel aksakal keliniz, Murat Atalan aksakaldar keliniz deren, Bata Baktın bastau degen. Madiyar Molda bar mı ki? Madiyar Molda bolsa bir toy törüne gelip jatsa, Jumakhan aksakal, min Sapel aksakal keliniz deren. Sake keliniz sake. Jayau kelesiz aw koko. Mikrofon da bar. Kim yatırma atınız? Jayau kelesiz. Endi Kadir men dağa kaz aksakallar keyin kelip jatar. Bolmasa mana sağa düşüp kop bara jatar. Kop bardastayk, bastayk mana. Mana Kazakta jaqsı söz bar. Öyle razı bolma tırnıñ eş waqta soñbas degen ata-babalarımızdıñ arwağına Kur'an bağışlasa, Kur'anı oqıtıp osı asıl dinimizdi ardaqtap jürgen azamattarımızdıñ biri Osu Sütkent Aulu'nun bas imamı Madiyar Makenge versek kanım. Ber. Assalamu aleyküm, kurmetli ağayın tuskan bavurlar. Jalpı barıktayınızga selim, Kuda halasa. Buna bugünge Sütkent Aulu'mızda ülken ösür, mülke ülken toy bol jatır Kuda halasa. Evveli Kuda ekinşe, Aulu'mızdın aksakaldarı, Aulu'mızdın, yelimizdın, yurdumuzdın. Yine bugünge müne 84 yılgı tülöktördün. Мине себеп бермем мен бүгүнкү таңда Сүткөт аулумузда мылыхи мына төбөдө кудаса үлкен уласа той боп көк барымыз болуп аткан жай бар гой мухтарам жамаат. Эми силерге айтарым агын тушкан баурлар мынеки сиз биздик деген эч кимди ажырамасын. Сиз биздик болсун бир-бириңизге. Агын тушкан баурлар саттан келсин, башкадан келсин, сиз биздик ажырамасын, ауыз бесик мол болсун. Көк барды жакшылап, урушпай, эрегишпей, таласпай өзүн жөнүмөн шапсандар Куда халаса. İnşallah jaqsı bolup muhtaram jabıt ayın son bawurlar. Jäne de attarıñız şapsın, jığılmasın, attarıñız tuyağı çalınmasın ayın dosan. Mineki sizlerge aytarımız Kuda halasa, mına 84 jılğa tülöktörimizdiñ berip atkan mına kökbarıñ toyıñ Kuda kutlu bolsun, kabul bolsun. Jäne de mına elimizde meşitimizge järdem berip atkan kança tülöktör bar. Meşitimizge kömektesip atkan tülöktörimiz bar. Bärin ayta bersek Kuda halasa Bu elimizde bari yer jurtlar bilet. Jäne de bugün taŋda 84 jıl tülöktörimiz Kuda halasa jakında köktemdiñ basında meşitimizdiñ sırttan ärilep jaslap istep berigi de mineki atsalysyp otur. Allah razı bolsun. Öýtkeni paýambar sallallahu aleyhi ve sellem hadisini keltiredi. Kimde kim jaslyk Allah üçin jaslyk salypdyr isteken bolsa, bunun niyetini ahirette bunun sawabyny tapat. Bunun jaslygyny göret degen. Sol aýtkanda bir aýtarym ağan düşen bawurlar, meşit Allah'ın üyi. Mine soğan jänem berip atar ağayındar. Jäne de bir aytkan sözlerini keltirdi. Kimde kim jağdayı bir Allah üçin elimizge, jurtumuzga jol sap berse, ha, kuduk kazıp berse, meşitlerge remonttorga jädem berip turgan bolsa, bunun ahiret ise, ekilese, üçüse sevaptan sawaptan tawap degen. Sol sıyakta ağan düşgan sawapty isten kurgamaňyzdar. Kanday sawap bolsa, hareket jasawga tyrysyňyzdar. Kuda halasa, aytkan bir hadisini keltirdi, sawaptyň bir jakşylyklarda
Жолда жатқан тастың өзі аттассаң, үлкен сауап деген екен. Сол сияқты сауапты істен деген жігіттер, ағайынсыған бауырлар, қалталы ағайлы азаматтар, балықтарыңызға тілектерім, сау үстігі әрек жасаңдар. Сізбен біз жақсылық жасаған сайын, елімізге, отанымызға, халқымызға жақсылық келе береді, жаманшылық кете береді. Мынау ауру індет бәлжелерді алып сатаған болсын. Құда қаласы отбасын жақсы береке амырсық болсын. Және де бүгінгі тойлары құтты болсын, құрметті ағайын. Аумин, Аллаху акбар. Бәрекелді иншалла, аумин болсын, қан музыка. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآخرة المتقين الصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Allah'ın rahmet payı ve şefaat olsun Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Atamın payı mırsadına. Yeni döşede kolca vıtkı la ilahe illallah Muhammed Kodu atalarımızın, ağalarımızın, afalarımızın barışağıtça bağırlar. Sizler dinden buna dürüzü ötken ata boğruklara eridir emin. Vakam Resul başı. Yeni de ne bu Kur'an oku ettiler vatkan 84 yıl kulüplerinde ne dürüzü ötken bağırları. Yüsekhan ola uğraşkan yani Kur'an kıza sağına olsun isim atalgan. Bağırlarımızın, kardeşlerimizin ruhlarına eridir emin. Vakam Resul başladık. O sizler yatkan cenniler cahit toprağı turka. Kabrlar nurmen nurlamız. Allah'la o sizler kıyamet günü bilip de bilimi istiyken. Kabiri sayın öntülerimiz Allah'a Allah. Atabıların ismi olsun, bağırlar kederin kişime efendim kısın. Cenn cennetini salamat olsun. Bugünkü tolere kutlu olsun, muratları asıl olsun. Otbastan cahsız birik amaz tutmasın. Bir rahmet dike ya Erhan Errahmin. Amin Allahu Ekber. Berekeli. İnşallah niyetleri kabul muratları asıl olsun ağayın. Жаңа айтып өттік қой мынау Шардара ауданы Сүткент елді мекені Төлеген Тәжібаев жалпы орта мектебінің мектеп бітірген азаматтардың 20 жылдық кездесуіне орай беріліп жатқан бата алу көкпар тойы. Енді айналайын шабандоздар, қағанат белгілеріміз бар, шабандоздарымыз бар. Көкпардың барысында шақырып ақсақалдарымыздың жүрек жарды ақ баталарын алып жатамыз. Енді көкпарды бастан-бастан бұрдың көкпардың төрешілерін сайлап алайық. Көкпардың ережесі Баршаларыңызды белгілі осы талай көкпарларды шауып елдің батасын алып жүрген азаматсыздар. Міне жер төрешілер осында Нұрбол Жанғали деген азаматтарымыз бар. Қан Нұрбол жоғарғы мәредесің ба? Төменгі мәреге Жанғали. Осы екі азамат бүгінгі көкпарымыздың ағыменен қарасын шешіп, қарақылды қақ жарып, турасын айтып, араны тура тартады деген нық сенімде отырмыз ағайын. Енді көкпар бас айландыру бар жігіттер. Ат жетектеу жоқ. Мына микрофонмен бір рет айтамыз жіберді. Енді аттың нерде шығарып туралап жіберуге болады. Одан кейін бүтін мәре жетектеп жатпайсыздар жігіттер. Басқа жеңілдіктің бәрін беріп жатырмыз. Көкпардың салмағын жаңа өздеріңіз көріп жатсыздар. Көкпар өте жеңіл жасалған 45 кіле 50 кіле. Мына ойнап күліп шауып алып алсын қана. Нұрбол Жанғали өздерің біреуін келіп так көкпардың ережесін айтып өтіңіздер. Мына жоғарғы мәре салынғаннан кейін екі жағын саған шабандоздың салымы алмай беріліп жатпайды жігіттер осында ескерейік.
Assalamualaikum. Көпшілік мына жігіттер ниет қалымыра тасып болды. Қалғандар аттан сүрінбей амазен шауғаңдар жаңағыдай ғой. Айландыруға жетектеу жоқ, күйіп жатқаныңдар. Қау болды. Болды, болды. Байлау, крючок, тұзақ енді амына Аллаға шүкір мына поқпарда жақсы тәртіпке келе жатыр ғой. Крючок, байлау, тұзақтың бәрі қазіргі таңда қалып бара жатыр. Оның керегі жоқ жігіттер. Таза тақымның маңдай термен салғанға жетпейді. Байлап жатып, босқа күйіп жатпаңыздар. Мұны мәре көрініп жатыр, мұна қаппенен істелген. Мәренің іші өте кең. Мұна іші сіздердікі, сырт жағы мұна біздердікі айналай. Енді көкпарды ортаға барып тастаймыз. Кәне. Федіп, сіз атекелері еріп келесіздер, 50-50% бөліп беріп жатамыз да қайын. Абайла, абайла, абайла. Болмаса бейғанды өзің сөйлеп апарып істесеш. Әй, бәрекелді Нарбек палуанда бұл. Бәрекелді ортаға апарып тастайық. Ортаға апарып тастаймыз. Қара. Еңкей, топпар жерге түсті әрекетін жаса. 10,000 теңге бар баласыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар, айналай шабандыздар. Алла да бәрекетіңді жаса. Мінекей 1984 жылы дүние есігін ашқан. 2001 жылы Төлеген Тәжібаев жалпы орта мектепін бітірген азаматтардың елден бата алу көкпар тойы. Әрекетіңді жаса. 10,000 теңге бар баласыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді. Жібер, бота жібер. Әй, бәрекелді мұны. Тартқанға салым беріледі мұны. Түркістан облысының құрметті азаматы, ардақты ел ағасы, байлар жандар Зәуірбек ағамыздың арда күрең есімді аты менен Жаңақорғаннан келген наурыз шабандоз басып кетті көкпарды. Көкпарды ботаға ауысып кетті осы. Бәрекелді бота. Ботаға тиді ма? Жоқ, ерме болып тартыс болып кетті. Қараңыздаршы, тартқанға салым беріледі жігіттер. Мына қараңыздаршы, беліңе қарап пеш бар деп жатсақ, 20 жылдықтың азаматтары айтып жатыр. Тартса да береміз салымды, салса да береміз деп жатыр мына. Бәрекелді мына жомарт жандар, салым жетеді. Ойнап күліп шауып алайық ағайын. Бәрекелді әрекетіңді жаса. 10,000 теңге бар баласыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар ағайын. Көкпар жарым мәреге барып түсіп қалды. Әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. Бәрекелді, мұны 83 жылға ағаларынан 30,000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Рахмет осы. 83 жылғы туылған ағаларынан 30,000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр ағайымын. Талабы таудай болғанмен, ағаның сәні інімен бірлігі болсын, туыстың ұйыған майдай күбіден деген ағайымын. Ағаларынан 30,000 теңге салым келіп түсіп жатыр. Рахмет. Тойда қайтсын, Алланың нұры жаусын. Әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. Көкпар жарым мәреге барып, көкпар түсіп қалды. Түсірген сен ба? Кел. Тартып түсірдің ба? Шауып бізге келе берсен, арқарап кетпе. Бәрекелді. Кешке дейін тартып. Бәрекелді. Мұны арнайы сіздерге конверт дайындап қойған мұны 20 жылдық азаматтары. 10 рет тартып түсірсен, жетеді соны өз саған. Спасибо.
Осы сүт кенттік белгілі фермер Айтола Атбегі Саңғыл Елбек Мұрзаның Чикичан есімді аты менен қара көкірек бақыт шабандоз тастады ғайын. Нарбек шабандоздың тақымында көк бар мұн. Нарбек шабандоздың тақымында көк бар. Даниярға ұсып жатыр мұны. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға сүт кенттің тұғырлы тумасы Саңғыл Еңбек Мұрзаның Чикичан есімді атыменен баруын қара көкірек бақыт шабандоз тастады ғайын. Көкпарды Данияр шабандоз басып жатыр ғайын. Бәрекелді Данияр шабандоздың тақымында сүткенттік байлар жандар Данияр шабандоз. Қызылқымдық Данияр шабандоздың тақымында Тұрсан Мұрзаның Тұман есімді тұлпары астында ғайын. Бәрекелді мұны қараңыздаршы мұны. Сүт тарту өстіп шабыл көрек жігіттер мұны. Tarta verin derecekte. Tart. Aytı koca. Tartsan da salım olasın. Salsan da salım olasın. Karanızlar bunday kok var. Boğanca yok işe bana. Tart. Tartıp sürgünge ot köptüğü veremiz ikisiyle. Kok var tüstü. Kok var tüstü kaldı. Hareketin de jasayın olayın şabındızlar. Hareketin de jasa. Bakon ba. Bakon. Бүлексің де бақон. Тарта бер бақон. Бақон түсірді бер қарап келе жатырмын. Бақонның жұмысы бітті. Бақонға бір ат дайындап тұрыңдаршы. Бақонға бір үш ат дайындап қойшы өз көкпардың ақырына дейін. Өз бақон жарайын деп тұр ғой бүгін. Тез кел бақон сүйтті қайтып бар. Бақон кел бақон. Бәрекелді мұна. Аналар бір сағанда сен уже екі сап қойдың. Қарашы мұна. Бәрекелді. Сен екі сап қойдың. Олар әл бір сал, е бір салым енді салды. Бәреке туралар додан ашып тұрақ жігіттер. Бақалек. Бәрекелді мұна. Кіші жүз Полат ағамыздың баласы Бағдәулет Бақалек шабандоз тастадағы. Жаппас. Оңал ағамыздың атыменен, Жаппас Оңал ағамыздың атыменен, жоғарғы мәреге кіші жүз Полат көкеміздің баласы Бағдәулет шабандоз тастады. Атекесіне бөлек беру керек негізі. 5000 теңгені бер, атеге тұрсыз кімдікі ма? Е, айттық айттық, Елбекті берсек бер мұны атекесі тұр ғой. Айттық мұны. Чикичан, Саңғыл Елбек Мұзаның Чикичаны. Ал, әрекетіңді жаса. Төртін тенге бары боласыздар, төртін тенгені келіп аласыздар. Атегелер келіп, отырыңыздар, 50-50% бөліп береміз ағайын. Атегелер еріп келіңіздер. Бәрекелді бақыт шабандоз көтеріп жатыр. Көк барды бақыт шабандоз көтерді. Бәрекелді сүт келттік. Байлар жандар, Нұрлан көкеміздің баласы Алматыдан келіп, Ат шауып жатқан мұны, Ерман шабандоз басып жатыр енді ағайын. Әдем біліп басып ал енді әдем біліп. Әй, бәрекелді мұны. Бәреке турала, бәреке турала. Қабат деген ай, көкпар түсіп қалды. Атегелер еріп келіп отырыңыздар енді, атегелер еріп келейік.
Düşen kökümüz bolsa kelip bata berip jatsa, tastan aksakal kökümüz bolsa bir toy törüne kelip jatsa, Jumakhan aksakal çakırgan bolatımız bolsa, atadan azamattar kelingizdere mine. Sütkenttik sultan ağamız bolsa bir toy törüne kelip jatsa, Alatau Batır elti mekeninden kelgen Askar aksakal bolsa, kan kökümür bata baktın bastau degen, jaŋbır menen jer kökeret, bata menen yer kökeret degen kazakta jaksı kanat söz bar ağay. Kan kökü. Kurmetti bu jıyınğa jıynalğan ağayındar, bunu 20 jıllıkka baldarımız ügün kızışılık kılıp jatır eken, mına kösögör bolar Kuda kalasa jaksılıkka jalma Şerimbay mına kızışılığa tarkasın aynalay otbasında mal bastarma, jan bastarma, şarmaşalıklarma kasıplarına Allah berekesin bersin. Bu 20 жыл деген енді қошан өте елімізге жаңа дәстүр болып қалды ғой Құда қаласа барлық әркім осындай қызықшылықпен мына жерде өмірлерінде жақсы болсын әр отбасыларына өздерінің араларында ынтымақ бол ел жұртымызға ауылымызға мектебімізге қадірлі мерімді болып Құда қаласа ауылға шапағаттарын тиіп жүрсін рахмет айналайын мынау 84-ші жылғы балдарым айналайын той беріп жатырсың тойларың құтты болсын той болсын той әркім өзі құтты болсын Құда қаласа сұрасаң бата берейін бергенде бата не дейін әуелі алла оңдасын әруақтар қолдасын малың менен басыңа еш жаман болмасын берекелі бақ қонып бірдей өссін мал басың несібең тасып күз сайын өзегің ешбір талмасын жаратқан ием жаз болып пір жаратқан қолдасын ұзақ өмір денің сау басыңа бақыт орнасын үмбетім деп пайғамбар имам ағзам шадияр қыдырдан болсын жолдасың табалаған дұспаның пір жаратқан қорласын тәңір берген несібең тепкілесе кетпесін содан кейін тілсіз от пен судан сақтасын жаратқан ием жар болып бәрін алланы сақтасын тойларың той ола бәрекелді көкпар көтеріліп келе жатыр ағайын осы сүткенттік айтулы атбегі белгілі фермер қыпшақ сабыр ағамыздың жаңа атыменен жоғарғы мереке алғи өскенбек атаның немересі ерболаттың баласы сүндет шабандоз тастады ағайын жоғарғы мереке міне қыпшақ сабыр ағамыздың жаңа атыменен дәулет деген ма болды қыпшақ дәулет мырзаның қыпшақ дәулет мырзаның жаңа атыменен міне алматыдан келіп ат шаптырып жатқан Найман Нұрғали мырзаның атыменен төменгі мереке Найман Сәрсенбай шабандоз тастады мына ағайын төменгі мереке Найман Нұрғали мырзаның атыменен төменгі мереке Найман Сәрсенбай шабандоз тастаса жоғарғы мереке еңкей жоғарғы мереке қыпшақ дәулет мырзаның сонау алматыдан келіп ат жақтырып жатқан қыпшақ дәулет мырзаның жаңа атыменен жоғарғы мереке алғи сүндет шабандоз тастады ағайын міне сүндет шабандоз көтеріп жатыр дәулет шабандозға ауысып жатыр ағайын мына кіші жүз өңкіт ғафар ағамыздың немересі дәулет шабандоздың тақымында ағайын мына қыпшақ сабыр ағамыздың граф есімді тұлпарыменен гром есімді тұлпарыменен мына дәулет шабандоз басып кетті ағайын мына қыпшақ осы сүткенттің тұғырлы тумасы айтулы атбегі белгілі фермер қыпшақ сабыр ағамыздың гром есімді атыменен төменгі мәреге кіші жүз ғафан ағамыздың немересі кіші жүз өңкіт дәулет шабандоз төменгі мәреге тастады ағайын 4000 теңге барып алсаңыздар 4000 теңгені келіп аласыздар ағайын әрекетіңді жаса әрекетіңді жаса бәрекелді көкпар көтеріліп келе жатыр ағайын қара көкірек бақыт шабандоздың тақымында чикичан астындағы саңғыл елбек мырзаның белгілі фермер айтулы атбегі
Sangıl Yelbek Mırza'nın Çekiçan esimde atı menen Kara Gökürrek Bahçavındız Tasta Joğar. Bereket Emir, bir veriniz. Sangıl Yelbek Mırza'nın Çekiçan esimde tulparı menen Joğar Merege Kara Gökürrek Bahçavındız Tasta Dağayın. Bereket de jinal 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 Yenkey әрекетіңді жаса еңкей. Көт қап көкпар түсіп қалды қайды. Көкпар жерде қамбар ұстаған екен. Қамбар көтеріп жатыр көкпарды. Қамбар көтеріп жатыр мына. Жібер асқан. Бәрекелді мына. Жиделіден келген. Алғы әр көкеміздің балдары асыл Арман Мырзалардың Ангус есімді тұлпары менен көкпарды құлшығаш Алатау батыр елді мекенінен келген. Kan barşamındız basket dağayın. Tartış kaynam jatır. Bərək elde mi? Bərək elde. 89-cı jılğa tuğulğan inilerinden 50,000 tenge salım köp tüsüp jatır ağayın. Rahmet Allah'ın nuru jausın. Еңбек атты салым ақпетсей. Еңбек ақша керек емес шығар бірақ ол. Тайпай өгіз болмаса келмейді ол. Бәрекелді мына. Әбдіразақ ақсақал болса бір той төріне келіп жатса. Мына қазыналы қария. Еркінбек ақсақал болса, Әбдіразақ ақсақалдар болса бір той төріне келіп жатса қадірменді ағай. Бата бақыттың бастауы деген. Assalamu alaikum көпшілік мынау 1984 жылы туған балаларымыздың беріп отқан көкпары құтты болсын, дендері сау болсын, бала шағалары аман болсын, тойлары тойғаласын, тойдан құлай кенде қылмасын, әр уақытта осы тойда кездесе берейік. Әумин, аллаху акбар. Бахон. Бәрекелді бір. Бахон үшінші салым оған жет керіп жатыр. Бахонға бір жақсы ат керек. Батыр. Бахонға ат дайындау керек болды ғой. Төрт ат па, бес ат па. Көкпарды Бахон қыздырып жатыр. Баяғыда Қошан қыздыратын еді. Қошан осы уақыттарда палуандармен келісіп кетіп жатыр ол. Бәрекелді мына көкпар асқан шабандозға тиді. Байырқымдық байлар жандар асқан шабандозың тақымында қайын. Мұна ұзында Қызылқымнан келген, Қазақстаннан келген, мұна Ақалтыннан келген осы 20 жылдықтың азаматтары болса, меймандар, сіздерге арналған дастархан бар. Дастарханнан барып дәмауыз тиіп отырыңыздар ағайын. Сіздерге арналған меймандарға арналған дастархан бар. Дастарханнан барып дәмауыз тиіп отырыңыздар ағайын. Бәрекелді көкпар көтеріліп шықты ағайын. Тоқпалат ұзынатадан келген Қалабай көкеміздің баласы Тоқпалат Нарбек шабандоздың тақымында ағайын. Қызылқымдық байлар жандар айтулы атбегі кереметті тұлпарлардың егесі Тұрсан Мырзаның аты менен Нарбек шабандоз басып келе жатыр ағайын. Жалауға турала, жалауға турала. Біздің Бахон қайда? Бахон жетті, Бахон жетті. Бәрі шабандоздар өзген Бахон барғаннан тастай берсе керек салым тақымда көкпарын. Әлі Бахонды мойындамай жатыр бұлар. Мәреге турала, мәреге турала, мәреге турала, мәреге тастаста, қол ажырат таста, қол ажырат. Болды, болды. Көкпар жерде жатсын мына. Жоғарғы мәреге байлар жандар.
Kim? Baylar jandar İllis ağamızdan atı menen. Baylar jandar Aytula Atbek İllis ağamızdan atı menen joğarğı mereke Mayman Muhtar Şamındız tastadağay. Baylar jandar Aytula Atbek İllis ağamızdan atı menen osı Sütkenttik Mayman Muhtar Şamındız tastadı. Kim kayaqtasınız? Yenkey. Nurbol, Kokpar jerde yenkey hareketinde jasa, hareketinde jasa. 4000 tenge bar bolasız, 4000 tengeni kelip olasızlar. Joğarğı mereke Kızıl Xımdık Aytula Atbegi baylar jandar Tursan Mırzanın atı menen Tokbalat Uznatadan gelgen Narbek Şabındız tastadağay. Bärekelde mına kadırmen dağay mı? Dostuq aulından bir iki tay joğolgan eken süyünçüsüne süyünçüsüne bir tay berim dep jatır ağay. Ha orun ustağan qama? E ol orun ustalmaydı ol. Sen bir at bergenmen ustalmaydı ol. Bırak süyünçüsü var jigitte. Orun ustap bergenge bir tay berim deydi ol ustalmaydı men sıraz aytıp jatırım da. Ustalgan men aytpaydı ol. Azıl qoya jigitler layım ustalsın. İki tay joğolgan Dostuq aulından tort öbel tay karager. Karager tay ağayın. Bir Dostuq aulından ketken, körgen bilgen azamattar bolsa, habardar bolıñızdar endi ağayın. Mine Kokpar köterilip jatır. Daniyar Şabondoz'nun takımında Baylar Jandar Tursan Mırza'nın Tuman esimdi tulparı menen Baylar Jandar Daniyar Şabondoz basıp ketti ağayın. Mine Dostuq aulından iki tay joğolgan kadırmen de ağayın. Birevi toru töbül, ekincisi karager. İki tay joğolgan jaksı süyünçüsü var jigitter. Ya orun ustağanğa bir tay berim dep tur mına jerde osı jigit. Birevi sonun birevin bere salam dep tur. Körgen bilgen azamattar bolsa habarlasıp jatıñızdar endi jigitter. Raman. Bärekelde mır Ghani Mırzadan 10000 tenge salımdar kelip tüsüp jatır mı Dostuq aula. Raman Kul Ghani Mırzadan 10000 tenge salımdar kelip tüsüp jatır rahmet toyda qaytsın. Төмөнгү мереке байлар жандар Кызыл Кымдык тамаша тулпарлардын кекеси Торсан Мырзанын Туман эсимде аты менен байлар жандар Нахып Палван агабыздын баласы Даниар Шабындыз тастады. Бәрекелде дос бол. Байлар жандар Полатбек агабыздын баласы Сырдария элди мекенинен келген дос бол жабында жогорку мереке тастады агайын. Осы Сүткентті Қыпшақ Дәулет Мырзаның аты менен Алматыдан келіп атшаптырып жатқан сонау біздің оңтүстік астанамыз Алатаудың бөктері Алматыдан келіп атшаптырып жатқан Дәулет Мырзаның аты менен жоғарғы мәреге байлар жандар Полатбек ағамыздың баласы Досбол Жамандос тастады ағайын. Еңкей Кокпар жерде, Кокпар жерде еңкей әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса. Төртің бар боласыз, төртің келіп аласыз ағайын. Көтер, көтер, көтер Махамбет. Батырға қарап жібереді батырға. Бәрекелді осы 84-тің түлегі Шабондоз. Бәрекелді. Өзінің баптауындағы тұлпар, байлар жандар осы 84-тің түлегі Батыр Шабондоз басып кетті ағай Кокпарда ағайын. Данияр келе жатырмын. Данияр деген беріңіздер бару. Данияр. Ana karar.
Berekeli kokbarda bota şabındız bastağayım mına. Ötkendeki Kızılkumdağı ülken dodal jiyinin ahırga avtomaşina sağan şabındız. Şevildir o oturar audanı Mayakım eldi mekeninden kelgen Bayınbetifter şağırağından şıkkan Mankıtay Serkbay kökemizden balası Bota şabındız tastadı tümün kumarege. Asındağı tulparı baylar jandar Türkistan oblısının kürmet azamatı Zäurbek ağamızdan tornada esimde atı menen tömöngü mereke Mankıtay bota şabındız tastada gayın. Alo. Jaqsı mı qoy? Kürdü deyim. Qoqordamış mı? Arsta, arsta. Жоғарғы мәреге кіші жүз сүт кенті Нығмет көкеміздің баласы Мадок шабындыз тастады қайын. Мына кіші жүз кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Дулат ағамыздың атыменен жоғарғы мәреге Нығмет көкеміздің баласы кіші жүз Мадок шабындыз тастады қайын. Жинал. Тастасай. Еңкей әрекетіңді жаса. 4000 теңге бар боласыз, 4000 теңгені келіп аласыздар ғайын әрекетіңді жаса. Төменгі мәреге Түркістан облысының құрметті азаматы айтуда, ат құлады, тоқта, шабылмайды. Ат тұрып кетсін, жігіттер, ат тұрып кетсін. Ат шығандар, ол әрекетіңді жаса. Бірі төменгі мәреге Түркістан облысының құрметті азаматы айтуда атбегі Baylar jandar, Zäurbek ağamızdan tornada esimde atı menen Mankıtay Mayakımdan kelgen Serkbay kökemizdin balası Mankıtay keşegi Kızılkumdağı ülken kokbardağı avtomaşinağa sağan Bota şabındız tastada qayın. Bärekelde mir. Bota kel mir. Kokbardı baylar jandar Bağdaulet şabındızdın atı menen Narbek şabındız basıp kettin ağayın. Bärekelde mir. Bota azan şakırıp koygan aytı Ghabit Serkbay kökemizdin balası Ruhu Mankıtay Bota şabındız tastada ağayın mir. Zäurbek ağamızdın atı menen. Koga keliniz kökemin. Мынау 84-ші жылғы мынау түлектердің беріп жатқан көкпарын құла қаласа барлығыңа жұғысты болсын. Мынау шабандоздар айда аттары сүрінбей білектері талмай мына соқты көкпарды аман есен шауып ала беріңіздер. Мынау дастарқандарыңыз мол болсын, абыройларыңыз зор болсын. Үйлеріңіздің әрбір бөлмесін зор қуаныш кернесін. Ұл мен қызың ер жетіп білімге ықылас сермесін. Ниеттеріңіз қауын, мұраттарыңыз асыл. Бәрекелде көкпар көтеріліп келе жатыр кіші жүз Дидар шабандозының тақымында. Бәрекелде мұны байлар жандар Қызылқымдық Әлімжан Мырзаның көк дауыл есімді аты менен
Әлімжан Мырзаның көк дауыл есімді аты менен дидар шабандоз басып келе жатыр. Төменгі мәреге қазалқандық байлар жандар Айтулы Атбегі Бағдаулет. Бағдаулет Мырзаның көк дауыл есімді аты менен төменгі мәреге Тоқболат Ұзынатадан келген Нарбек шабандоз тастады ғайын. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Әрекетіңді жаса. Мәреге турала, мәреге турала, төменгі мәреге байлар жандар, қызылқымдық кереметті тұлпарлардың егесі, Айтулы Атбегі, Бағдаулет Мырзаның, Бағдаулет Палуанның көкдауыл есімді аты менен Тоқболат, Нарбек шабандоз тастады ғайын. Жоғарғы мәреге байлар жандар Әлімжан бе, бол мәре, байлар жандар Әлімжан Мырзаның көкдауыл есімді аты менен Жоғарғы мәреге кіші жүз дидар шабандоз тастады ғайын. Заңғар, жинал, жинал, еңкей. Бара бер, Төртін тенге бар боласыздар, төртін тенгені келі боласыздар. Құрмантай шабандоз басып кетті мына. Алатау Батыр елді мекені. Бүгінгі көкпарға салынып кеткен азаматтарды оқып өтеміз. Досмахамбет Молдадан 5000 теңге, Айдар Бекбутаев 2000 теңге, Ержан Электрик 2000 теңге, Марат Мырзадан 75-ші жылғы 4000 теңге, 83-ші жылғы азаматтардан 70000 теңге, 81-ші жылғы азаматтардан 81000 теңге, Нұрлыбек Мырзадан 81-ші жылғы 10000 теңге, 87-ші жылғы азаматтардан 3000 теңге. 87-ші жылғы азаматтардан 30000 теңге, Мадияр Молдадан 2000 теңге, Базарбай Мырзадан 2000 теңге, Тұмар. Бәрі келді ма? Көкпар жерде жатсын жігіттер. Төменгі мәреге Қолшығаш Алатау Батыр елді мекенінен келген Бекбол Қажақсақалдың атыменен Алғи Сапар көкеміздің баласы Құрмантай шабандоз төменгі мәреге тастады. Жоғарғы мәреге байлар жандар Қызылқұмдық Айтулы Атбегі Дәулет Мырзаның атыменен кіші жүз Нығмет көкеміздің баласы Сүткенттің Айтуар шабандоз тастадыға. Еңкей, көкпар жерде әрекетіңді жаса. Төменгі мәреге Алатау Батыр елді мекенінен келген кереметтей сәйгүліктердің егесі Құлшығаш Бекбол Қажы ағамыздың атыменен Сапар көкеміздің баласы Алғи Құрмантай шабандоз төменгі мәреге тастадыға. Құрмантай шабандоз көтеріп жатыр көкпарды. Қалижан Қажыға ауысып жатыр ағайын. Бекбол Қажы көкеміздің баласы Қалижан Қажы өзінің баптауындағы мұны әкесі Бекбол Қажы ақсақалдың тентек торы есімді тұлпарымен қадырмен ағайын. Ал жібер атты мұны. Шын тұлпарға шаршалаңда тұсау жоқ деген ағайын. Бекбол Қажы көкеміздің тентек торы есімді тұлпарыменен төменгі мәр жібер мұны ақа келді. Әсет келді. Әсет жақ қалай.
Ey bereket. Kel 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 kel. Halijan, qarşı avandoz basıp ket. Mahtay Tumar Mırza'dan 2000 tenge, Abid Mırza'dan 78 yılı 2000 tenge, Eşan Kökesinden 2000 tenge, Farhat Mırza, Oman Mırza'dan 2000 tenge, Farhat Mırza'dan 4000 tenge, Şayınbay Ağamızdan 2000 tenge, Maha Mırza'dan 83 yılı 2000 tenge, Talgat Mırza 83 yılı 2000 tenge, Orazbek Mırza 75 yılı 3000 tenge, Maksat Alişer 5000 tenge, Nurlan Damadı'dan 3000 tenge, Bolat Mırza'dan 78 yılı 5000 tenge, 82 yılı Mırza'lardan 50.000 tenge, Abilqasım Elektrik 2000 tenge, Düsenbek Kökesinden 2000 tenge, 86 yılı azamattardan 75.000 tenge, Esenbek Mırza'dan 77 yılı 2000 tenge, Nurmahan Kökesinden 5000 tenge, Еңбек Мырзадан 75 жылғы 10.000 тенге, Мұратбек ағамыздан бір серке, 85 жылғы азаматтардан бір түйе, Самат Мырзадан, Самат інісінен 10.000 тенге, Тәжібай көкесінен 5.000 тенге, Қызылқымның 84 жылғы азаматтарынан 50.000 тенге, Сырлан ағамыздан 2.000 тенге, Баука Мырзадан 79 жылғы 50.000 тенге, Баука Мырзадан 79 жылғы 5.000 тенге, Қалдарбек Мырзадан 2.000 тенге, 83 жылғы азаматтардан 30.000 тенге, 88 yılı azamattardan 105.000 tenge. Berekelden mine kokpar basıp kele jatımın Eskender Şabandoz'un takımında Kazılkımdık baylar jamdar tam aşa tulparlardın ekesi Elimjan Mırza'nın Gülsari esimde tulparı kadırmen dağay. Evet berekelden mine Kazılkımdık baylar jamdar Elimjan Mırza'nın Gülsari esimde atımenin joğarğı merege baylar jamdar altalaşka belgülü Әбдіразяк Ақсақалдың баласы Ескендір Шабандоз жоғарғы мәреге тастады ғайын. Бері беріңіздер мұны. Қазылқымдық кереметті тұлпарлардың екесі байлар жандар Әлімжан Мырзаның Гүлсары есімді аты менен жоғарғы мәреге алталашқа белгілі Ескендір Шабандоз тастаса баруын Бекбол Қажы ағамыздың тентек торы есімді тұлпары менен бері бері өзіңі аты. Төменгі мәреге Бекбол Қажы көкеміздің баласы ұрығы Құлшығаш Бекбол Қалижан қаш тастады қайыр. Ол әрекетіңді жаса. Еңкей, еңкей 4000 теңге бар боласыздар, 4000 теңгені келіп аласыздар. Оқиды. Азамат Мырзадан 79 жылғы 10.000 теңге, 89 жылғы азаматтардан 50.000 теңге, Раманқұлов Ғани Мырзадан 10.000 теңге, Найман Рамазан Мырзадан 2.000 теңге. Бәрекелді, бәрекелді, тарта бер, тарта бер, тарта бер, бәрекелді. Кән Асетжан кел мұра, жас, жас той басшы қадыр мен дағы, бір жақсы өлімдерін айтшы берсін мұны жерге, кән мұн? Атың еде шаппаса күрсін десін, шаппаса да үйінде аққысын десін, ақшаңа тұпар алып баптай білсәу, аттың соңына ғана рағатын түсін десін демейме ағайын. Қырандай көк аспанда ұшсам деймін, жылқыдай кең далада шапсам деймін. Елімді бүгі жоқтың күнге шүпей, қасқырдың көрсіндей болсам деймін. Жәтелде ертемейді дәрі боп, өмірде қазақ болып қалсам деймін демейме ағайын. Жылқыда да жылқы бар, қазаны аты бір бөлек, жігітті де жігіт бар, азаматы бір бөлек. Көңіліңнен кеңейтіп кегеңді, көкпар шырғын қоздырар делебеңді, ұрпағына қалдырған ұлы өнерді, бабаларым не деген көрегенді. Ат керек аузуын шайнайтығын, бап керек сол тұлпарды сайлайтығын, жүректі елге мұқты жігіт керек, сол аттың қолағында ойнайтығын демейме ағайын. Әй, бәрекелді мұны жас той басшы, Әсет Тойбашы мұны Көксу ауылы Жоласар елді мекенінен келген мұны Әсет Тойбашы мұны жас Жас Тойбашы мұны қадырмен дағай Бәрекелді Алла өміріңді берсін Thank you.
келіп маңқытай. Бәрекелді мұны жоғарғы мәрелі сүт келіптік маңқытай. Сүндет шабындос тастадығы байлар жандар, қызыл қымдық айтула атбегі, кереметті тұлфарлардың егесі Дәулет Мырзаның жұлдыз есімді тұлфары менен. Дәулет Мырзаның жұлдыз есімді тұлфары менен жоғарғы мәреге маңқытай. Сүндет шабындос тастадығы. Сүндеттен жазып қойынды жаңа салымды. Төменгі мәрен келіп, асыл қол шығаш. Бәрекелді мұны. Жиделдің келген айтулы атбегі, не бір жақсаттар тәрбиелеп шаптырған қол шығаш сәпел ағамыздың атыменен төменгі мәреге, төменгі мәреге қол шығаш асыл шабындыз тастады қадырмен дағайын. Атегесін кем, қайықты атегесін кем. Қара, еңкей, болды, болды, соң ішінде ме болды? Әрекетіңді жаса, еңкей әрекетіңді жаса, төртін тенге бары баласыздар, төртін тенгені келі баласыздар ағайын. Шап, қайна, әрекетіңді жаса. Ай, туар шабындыздан мұны, 2000 тенге салым кеп түсіп жатыр ағайын. Қамбар шабындыз көтеріп жатыр көк барды. Қамбар шабындыз көтерді көк барды. Қамбар шабындыздың тақымында жібер жібер атты. Бәрекелді, Алатау батыр елді мекеніне келген тойбасшы бақоштың баласы, жас балондар жас бері. Өй, қамбар шабындыз ба қалай қалай? Айда, айда, жігіт әрекеттің, жігіт әрекеттің. Өй, ат керек аузығы шайын айтығын, бап керек сол тұлпарды сайлай тұғын. Жүректі елге мұқты жүрт керек, сол аттың құлағында ойнай тұғын демей ма ағайын. Бәрекелді мұны, бәрекелді. Ат керек ауыздығын шайнай тұғын, бап керек сол тұлпарды сайлай тұғын. Жүректі елге мұқты жігіт керек, сол аттың құлағында ойнай тұғын демей ма қадырмен дағайын. Міне біздің ат құлағында ойнайтын білекті жүректі азаматтарымыз ағайын. Әрекетіңді жаса, төртін тенге барып алып жатсаңыздар, төртін тенгені келіп аласыздар ағайын. Әттегіне көкпар түсіп қалды, наурыз шабындыз көтерген болатын, көкпар қайтып түсіп қалды, әрекетің жаса. Құйысқансыз Айтула Атбегі Сафиулла Мырзаның аты менен төменгі мәреге құл шығаш қамбар шабындыз тастады ағайын. Жоғары мәреге Найман Мұхтар жетімдер Кәрім Мырзаның аты менен. Міне жетімдер Кәрім Мырзаның аты менен. Жетімдер Кәрім Мырзаның аты менен жоғары мәреге Найман Мұхтар шабындыз тастады ағайын. Жинал жинал әрекетіңді жаса. Жер болмау үшін ұшқында, ынтымағында туғырған, алты жанын мұң болған, құдан да жаман
kokparlardın dedesi Aytulu Atbegi Alğı Ümbet Mırza'nın atı menin Tömengü Mereke Bahalik Sütkenttik Kışıcız Bahalik Şabındos Nastada Qaymır Bağ Dövlet Şabındos Akelemeş kim? Bak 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 Kokpar Ağustra Şıtıranan bir aldığında şıkım Berekeli Mürüş Oğarkı Mürüge Alatau Batır Yerdim Ekeninden Kelgen Kağlı Muzaffar Kökümüzdün Tentek Kök Muzaffar Kökümüzdün Tentek Kök Esimde Atıminin Oğarkı Mürüge Aday Alatau Batır Yerdim Ekeninden Kelgen Devren Şabındos Tastadağayın Tömengü Mürüge Jidel Yerdim Ekeninden Kelgen Kerimette Tülfarlardın Egesi Alğı Ümbet Ağamızdın Atıminin Baruan Sütkerti Kışıcız Bağ Dövlet Şabındos Tastadağayın Kokpar Jerde Hareketinde Jasa Hareketinde Jasa 4000 tenge barı bolasız 4000 tengeni keli bolasız Ayda Şap Jurtpen birge Bügülüp eğilsende Mümkündük bar sebebi bugün sende Tandap alğan bağıtın teris bolsa Jürmek tügül jetpeysin Jügürsen de degen kadırmen dağayın Kambar köterdi Askon Şabındos'ın tiyip kokpar bastağayın Askon Şabındos'ın tahımında Askon Şabındos'ın bayır kumda baylar jandar Kasqarbek kökümüzdün balası Askon Şabındos basıp kettağayın kokpardı Şap Ayda Sultan ağamız gelip bir jaksı batasın berip jatsa. Ana Bota Şabındos'ın takımında kayın. Bota Şabındos'ın takımında baylar jandar Güzenbay atanın emberesi Altınbay kökümüzdün balası Aytulu Atbegi belgili kasipker isker azamat Nurbolat Mırza'nın jana 5 milyon tengege alınğan jana atı menen Joğarğı Mereke Serikbay kökümüzdün balası Ruhu Matay Maya Hamda Bota Şabındos tastat Botağa beri ber ol Nurbolat akşa kerek joq ol Төмөнгү мереге осы Сүткенттик кереметте тулфарлардын элеси Айтулу Атбеги Бейбит Мырзанын аты менен Бейбит Мырзанын аты менен Касқарбек көкөмүздүн баласы Байыркумдук байлар жандар Алталашка белгили Аскон Шабындос Тастадагай. Оо аракетиңди жаса. Оо аракетиңди жаса. Төртүн бар болсаңдар төртүндү келип аласыздар айналайын Шабындоздор аракетиңди жаса. Көңүлүң менен кеңейтип керегенди Kokpar şirkin kozdurar deli bende Orpağına kaldırgan ulu nördü Babalarım ne degen köregendi de Mikman Kadırmen dağayımın Atadan balağın miras tök bile jatkan Dastırımızdın jarkın jalgası Ötken derden kalgan teberik ağay bu kokpar Mına kalbay Jiber jiber kım ta, dəvri Jiber mi kalbay Şabındos mına Çorunu brilliant Kalbay Şabındos Alatau Batır Yerdim Ekeni Hanlı Muzaffar kökemizdin balası Halı Muzaffar kökümüzdün jana Çorni Brilliant esimde tulparı meren Halıbay Şabındos basıp kettı ağay Muzaffar kökü keliniz Sümde Sultan ağa keliniz Mine jaksı söz jan azıgı degen kadırmen ağay Bata köptük etpeydi Kırıptın biri Kıdır Mannın biri Uvali ağay Assalamu alaikum Mına Atsiyer kavim Mına bunu 20 yılda Mına niyetler kabul bolsun Murattan asıl bolsun Niyetler setlegende Allah versin Mına Köpşülükke ospoy jostu bolsun At sürümde Şabındos bu jılma aman esen töyünün ötün Allah nasip etsin. Berekeli kokpar kötürülüp kele jatır. Kokpar kötürülüp kele jatır. Mereke turala. Mereke turala. Berekeli bir jokarın mereke Nayman. Sersenbay Şabındos tastadık. Berekeli boldu mu? Nayman Sersenbay Şabındos Tastadağayın Joğarkı Mereke Kışıcız Aytulu Atbegi Kazınalı Kariya Nıgmet Kökümüzdün atı menen Nıgmet Kökümüzdün atı menen Joğarkı Mereke Nayman Sersenbay Şabındos Tastadağayın Bu Tömengü Mereke Muzaffar Kökümüzdün jana Çorni Brilliant esimde atı menen balası Kalbay Şabındos Tastadağayın Yenge, Jangali, körünüp türen, sağa sen karamay atıp jiberip jatırsın, mıyaqqa karap.
Kokpar yerde jatır. Ustap durgan bolsa atamaymız. Biz hiç kimde bölüp jarmaymız. Bärin birdey sizler aylalay çalımdırdılar. Bärimiz bir atanın balasımız. Ey jigitler bir-birine karasınız. Dünyaya dürkün dürkün ötüp keter. Babalar salganız ben baratırmız dep jana da aytıp jatırmız go. Bul kokpar bizden sizden kagan emes. Bul atadan balaga miras tok bele jatkan dastırımızdın jarkın jalgası ötkendirden kalgan tiberge kay. Mına aday dәурен шабандоз мына ханла Muzaffar kökümüzdün atı mına. Berekeldi mına. Alatau Batır elti mekeninden gelgen kanlı Muzaffar kökümüzdün atı menen. Berekeldi mına. Attın atı tentek kök. Berekeldi mına. Kanlı Muzaffar kökümüzdün tentek kök esimde tulparı menen. Tömengi merege Alatau Batır elti mekeninden gelgen aday дәурен шабандоз тастады ғой. Эй, тамаша! Бәрекелді мұны құйысқансыз. Айтулы Атбегі кереметте тұлпарлардың егесі Данияр Мұзаның сафари есімді аты менен жоғарғы мәреге Бақалек шабандоз тастады ғой мұны. Бағдәулет кіші жүз Полат ағамыздың баласы Бағдәулет шабандоз тастады мұны. Құйысқансыз Данияр Мұзаның сафари есімді тұлпары қадырмен дағай. Еңкей әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. Төртін теке бара баласыз. Төртін теке кейір баласыз. Қайна шап. Батыржан мықты болады. 84-тің түлегі байлар жандар батыр шайбандоз басып жатыр ағайын. 84 бәрі жүгір жанына жүгіріңдер батырдың. 84-тің намысын қорғап атқан азамат бұл жігіт. Кәні Мұзаппар көкі. Ал тойдан құтты болсын балдарымыз дедім мынау. Бал уақытта аманшылық қылып тойдан тойға жетіңдер көргендерің той болсын. Бал уақытта күліп ойнап үлкен азамат болыңда тойларың аман есен тарап көптің қазасы қабыл болсын ауылы бақпай. Бәрекелді рахмет көкеміз. Осы 20 жылдықтың түлегі батыр шабандоз тастады ағай. Әшім көкеміздің баласы байлар жандар 20 жылдықтың түлегі батыр шабандоз тастады төменгі мәреге. Астындағы тұлпар Айтулы Атбегі Тоқпалат Париж Бақтыбай ағамыздың күрең қасқа есімді тұлпары менен төменгі мәреге байлар жандар батыр тастады ғой. Батыр шабандоз тастады. Бәрекелді мына Наурыз Жаңақорған Қызылорда облысынан келген. Сен тарттың ба? Әй, төртінші салым оғыл жет керіп жатсын. Бер. Бахон. Төрт салды бахон бүгінгі. Кәдібертің бар, бахонға беріп атырмыз. Бахон. Жоғарғы мәреге тілеу қабыл шабандоз тастады. Жиделі елді мекенінен келген Айтулы Атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Құлшыға Сәпел ағамыздың аты менен тілеу қабыл шабандоз тастады. Еңкей әрекетіңді жаса. Төрт сәкен келгенде сөйлемеу керек, аты көк бұсына. Үйреттіңіз ба жоқ? Ата беріп жіберсеңізші, бағана бір келемай кетіп едіңіз мәреге. Бәрекелді Сүндет шабандоз басып келе жатыр ағайын. Байлар жандар Дәулет мырзаның жұлдыз есімді тұлпары менен Маңғытай Сүндет шабандоз басып келе жатыр. Әрекет бұрылар класты. Алғы Тәттіаға Жақсақалдың аты менен. Алғы
Hatta Kajak Sakal'dan atı menen Tömengü Mereke Özkenbek atanın emberesi Erbolat'tın balası Alğı Üsümde Çabındız tastadı. Joğarğı Mereke Kızılkındık Baylar Jandar Dәулет Мырзаның жұлдыз есімді аты менен маңқтай сүнде чабандас тастады. Мына жақта бере бір ат екен. Жанғали. Әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса айналайын чабандаздар, әрекетіңді жаса. 4000 теңге бар баласыз, 4000 теңгені келіп аласыздар ағай. Шап. Қайна. Әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса. Бәрекелді Дидар Шамандоз басым жатыр ағай, мына кіші жүз Дидар Шамандоздың тақымында Байлар Жандар, Қызылқымды, Қазыналы Қария, Әбдіразақ Ақсақалдың аты менен кіші жүз Дидар Шамандоз басып кетті ағай. Шап! Жеңілдіктің бәрін берді. Мен сәл туралап жіберуге болады. Кесіп алсаң, кесіп ал деген адам құсап. Көтер дәурен, көтер. Бәрекелді Төменгі Мәреке, Қазыналы Қария, Қызылқымды, Байлар Жандар, Әбдіразақ Ақсақалдың аты менен кіші жүз Дидар Шабандоз тастады қадірменді ағай мұны. Төменгі Мәреке. Шабандоздар, бір жер төрешілер тұр, бүтін мәре жетектеу жоқ, туралап жіберуге болады деп жатырмыз ғой, өзіміз барып қастарында жүретін болмасақ енді жігіттер. Оразбай көкеміздің баласы Жанболат Шабандоз тастады ағай. Байлар Жандар Кәдірбек Қажақ Сақалдың аты менен Байлар Жандар Кәдірбек Қажақ Сақалдың аты менен Жанболат тастады. Төменгі Мәреке Сіргелі Алатау
Batır Elim Mekeninden gelgen Sırgeli Askar Mırza'nın milyon esimde atı mine esebimiz o. Ha? Akel, ber akel, ber akel, ber akel. Ber akel. Bu maydana sal. Sırgeli Askar Mırza'nın milyon esimde atı mine Tümden kumarege Kağla Muzaffar Kökemiz'nin balası Kağlı Başamın dostasına da gayet. Bir alt beş koşan. Жигиттер уақыт ұстамайық та енді той өзімізге болғанмен уақыт алғаныке деген жаңа айтып жатырмыз ғой мына салымды беріп алайық одан кейін жан келді деп сұраймыз. Сөйтіп атаймыз жігіттер. Бізге ешқайсыңды бұрмалап жатпаймыз. Бәрің бірдейсіз. Еңкей, еңкей. Әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса. Көтер қалым. Көтер енді қалым. Götür kalın. Götür, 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 götür. Götür endi. Koşanga kara et, koşanga. Koşanga kara. Koşanga ver koşanga. Ha. Ey bu üstüm bir bayırlatın boldunlar o sendir o. Berekeli Jan Bolat. Mana baylar jandar Kadirbek Qajaq sakaldın atı menen uzun atadan gelgen. Orazbay kökemizdin balası Alğı Jan Bolat çabındız basıp kette ağay. Baylar jandar Kızılqumdık. Qazınalı qariya Kadirbek Qajaq sakaldın atı menen Orazbay kökemizdin balası Jan Bolat çabındız mürekey tömen kümereke tasladau dep oturmuz ağay. Jalauğa turala. Aydar Mırzadan Bekputayev 2000 tenge. Ержан Электрик 2000 тенге. Марат Мырза 75-ші жылғы 4000 тенге. 83-ші жылғы Мырзалардан 70000 тенге. 81-ші жылғы азаматтардан 81000 тенге. Нұрлыбек Мырзадан 81-ші жылғы 10000 тенге. 87-ші жылғы азаматтардан 30000 тенге. Мадияр Молдадан 2000 тенге. Базарбай Мырзадан 2000 тенге. Маңқытай Тұмар Мырзадан 2000 тенге. Ғабит Мырзадан 78-ші жылғы 2000 тенге. Ешан Көкесінен 2000 тенге. Baylar jandar Oman Mırza'dan 2000 tenge, Parhat Mırza'dan 4000 tenge, Jayınbay ağam ağasından 2000 tenge, Baha Mırza'dan 80 tenge. Beri ver Jan Bolat diken beri ver bir. Buna tekesi. Berekelden bunu. Baylar jandar Kadirbek Qajaq sakaldın Kırgız esimde atı menen. Baylar jandar Kadirbek Qajaq sakaldın Kırgız esimde atı menen. Joğarğın bereke, tömengi bereke, tömengi bereke. Jan Bolat çabındız tastada. Hey. Kokpara usturbasındır mı? Arra kapandır. Arra kapandır. Arra kapandır. Ne oldu Nurbol? Jan'a atın o. Jan'a. Atalgan жок, atalgan жок ой. Болды. Мына 84-тің қонағы екен жігіттер еді. Мына. Ben de ağlamam.
Найман Рахымбай. Найман өзі бақын. Bərəkəldim mən. Nayman Rahimbay Aqsaqaldın atı ilə dost bol. Dost bol. Bir. Ya talqatqaq da. Al yenge. Yenge hərəkətin cəza 4-cü tənə var balaslar, 4-cü tənəni kəlib balaslar aynalan şaban dostlar. Bərəkəldim mən Kokpar götürülüb jatır. Ədəmilib basıb alır. Ədəmilib durub bas. Turalab qoy görüm. Baylar, jandar, jas palvan, jas beri, Abdurazak atanın emiresi, Eskender palvanın balası, jas palvan, jas beri, Ramazan şabındız tömengi mereke tastadı, joğarğı mereke bərəkəldim, Kurmantı şabındız mıra. Kolşıqaş Bekbol Qajaq sakaldın atı menen, Kolşıqaş Bekbol Qajaq sakaldın atı menen, joğarğı mereke alğı safar kökemizdin balası, Kurmantı şabındız tastadı, bərəkəldim mıra olsun. Jinal, yenge hareketinde jasa. Tömengi mereke osının altındağı salımdı baylar jandar Bedalkan Mırzanın atı menen Almatıdan gelip jatkan mına Talgat tastadı mına. Bire bir. Ağan jok koy, ol basqa. Ha, o bağana da sağan kör. Ramazan tiken berdi mına jas palvan jas ategesine ber atana. Atasına. Hareketinde jasa Kokpar jerde 4-cü tenge bar balasız, 4-cü tengeni kelip alasızdar ağayın. Kok. Bərəkəldim mənə Dəvlət Çabandoz götürüb jatır ağayın. Qıpşaq Sabır ağamızdan qurum esimdə atı mənə. Jiber atı. Ramazan jiber. Qıpşaq Sabır ağamızdan qurum esimdə atı mənə. Kışı cüz. Qafan ağamızdan emiresi Dəvlət Çabandoz basıp kettə ağayın. Bərəkəldim mərəkə turala mərəkə turala Qıysqansız Sərsən ağamızdın atı menen Qıysqansız Qazınalı qariya Sərsən ağamızdın atı menen Attın atı Safari Joğarğı mərəkə Baxalök şabındız tastadı mını Daniyardın baptağındağı tulpar Joğarğı mərəkə Baxalök Baxdalök tastasa Tömengi mərəkə Qıpşaq Sabır ağamızdın Qromesinde tulpar menen Qafan ağamızın emiresi Dəvlət Çabandoz tastadı. Yenkey, 5000 tenge bari balasız. 5000 tengeni keli balasızlar ağayın. Arçakta kaldı Dəvlət, arçakta kok var. Joğarğı mereke, Sütkentti, Qazınalı Qariya, Tamaşa Tulparlardın egesi, Aytula Atbegi, Qıysqansız, Sərsen ağamızın Safari esimde atı menen. Daniyar bağırımızın baptağındağı Tulpar ağayın. Kışı cüz. Bağalık, bağ dəvlət çabandoz tastadı ağayın joğarğı mereke. Hareketinde jasa, 5000 tenge bari balasız, 5000 tengeni keli balasız ağayın. Bərəkəldim, Kurmantay götürüp jatır ağayın. Qalijan Qajı'ğa ausıp jatır. Qalijan Qajı, Bekbol Qajı, kökemizden Kulşıqaş, Bekbol Qajı kökemizden Tentek Tori esimde atı. Jetekten, kol, Жетектемеңдер жігіттер айтты бас туралап жіберуге болады мақұл бүтін мәре жетектеудің керегі жоқ әмір бара жатырмын қалижан қажы құлшығаш алатау батыр елді мекенінен келген
Bekbol Qajı kökemizdin balası, Bekbol Qajı kökemizdin tentek toru esimde atı menen baruğun balası Halijan Qajı Şabındos tastadağay. Bıra osı 79-cı jılğı Azamat bağırımızdan 10.000 tenge salım kepsizge bölüp atap jatırmız. 5.000 tenge barı balasız, 5.000 tengeni keli balasız ağayın. Bərəkelde korpar götürülüp kele jatır ağayın. Kızılarda obılısı Jana Qorğandan kelgen Nağırız şabındız basıp kele jatır ağayın. Baylar jandar Kızıl Qımdı Qaytula atbegi Tursan Mırzanın atı menin Joğarğı Mereke Kızılarda obılısı Jana Qorğandan kelgen Nağırız şabındız tasat Ateke sanıp kele jatır mı? Ateke simyaqtı Жанғали қара. Еңкей. Әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. 4000 теңге бар боласыздар, 4000 теңгені келіп боласыздар мына. Сүндет шабандоз басып кетті ғой, қоқпар. Дәулет қойып жүр. Ай, бәрекелді мына. Қыпшақ Алматыдан келіп атшап тұрып жатқан Дәулет Мырзаның жаңа аты менен. Сүндет шабандоз басып кетті ғой. Osının altındağı tömengü mereke Alatau Batır Elti Mekeni Kulşıqaş Bekbol Qajı kökemizdin Tentek Toru esimde atı menen balası Halijan Qajı Şabındos tastadağay tömengü mereke Osının altındağı salımın hazırgı Keremettey salımba Kıpşak Almatıdan gelip atçaktırıp jatkan Dәулет Мырзаның жаңа атı menen Alğı Ерболат Мырзаның balası Sündet Şabındos tastadağay 4000 теңге барып алып жатсаңдар 4000 теңгені келіп аласыздар ғой. Әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. Бәрекелді мына қыпш жоғарғы мәреге қоппар көтеріліп келе жатыр ғой. Осы сүт кенттік Айтула атбегі Қыпшақ Сабыр ағамыздың Гром есімді тұлпары менен кіші жүз Өңкөт Дәулет Шабандоздың тақымында келе жатыр ағайын. Шақ Мырза көкеміздің баласы кіші жүз Өңкөт Дәулет Шабандоз тастады ағайын жоғарғы мәреге. Қыпшақ Сабыр ағамыздың Гром есімді тұлпары менен жоғарғы мәреге Дәулет тастады. Төменгі мәреге Қыпшақ Дәулет Мырзаның жаңа тұлпары менен Алғы Сүндет тастады ағайын. Ол әрекетіңді жаса. Қоқпар жерде әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. Еңкей балуандар еңкей. Құрмантай балуан көтеріп жатыр көкпарды. Көтер балуан. Құрмантай балуан басып кетті көкпарды. Алатау Батыр елді мекенінен келген Бекбол Қажы көкеміздің атыменен Алғы Құрмантай балуан басып кетті көкпарды. Мәреге тұрыла палуан, мәреге тұрыла айда. Зәуірбек ағамыз болса бір той төріне келіп бір жақсы тілектерін, жақсы баталарын беріп жатса ғайын. Мәреге тұрыла, мәреге тұрыла. Әй, тамаша мұны. Алғы Оразбай көкеміздің баласы Жанболат Шабындоз жоғарғы мәреге тастады ғайын. Бәрекелді өзінің баптауындағы тұлпар Оразбай Оразбай ақсақалдың аты менен жоғарғы мәреге баласы Жанболат Шабындоз тастады. Еңкей барып аласыздар 4000 теңге келіп аласыздар 4000 теңге төменгі мәреге Алатау Батыр елді мекенінен келген Бекбол Қажы көкеміздің аты менен Алғы Алатау Батыр елді мекенінен келген Құрмантай балуан тастады. Жоғарғы мәреге Алғы Оразбай көкеміз ақсақалдың баласы Жанболат балуан өзінің баптауындағы тұлпарыменен тастады. Айда балуан айда. Мәреге турала балуан, мәреге турала. Thank you.
Sündet palvandan 4000 tenge, Aytuar palvandan 2000 tenge. Dayan inisinden 5000 tenge. Alatau Batır elde mekeninden gelgen 84-cü yıl azamattardan 50000 tenge. Ербол Мырзадан 78-ші жылғы 5000 теңге, Зәуірбек Ақсақалдан 5000 теңге. 85-ші жылғы азаматтардан бір түйе салымдар келіп түскен. Көкпарда Адай Дәурен палуан басып келе жатыр. Таста. Дәурен кімді? Жоғары мәреге Алатау Батыр елді мекенінен келген Сіргелі Асқар Мырзаның атыменен Адай Дәурен палуан дастады. Көкпар жерде ма? Еңке. Бар баласыздар 4000 теңге, келі баласыздар 4000 теңге. Әрекетің жаса палуан, әрекетің жаса. Еңке. Көкпарды осы міне 84-ші жылғы азаматтардың түлегі, осы той беріп жатқан азаматтардың түлегі Батыр палуан басты. Бедалхан Мырзаның ағасы Бедалхан Мырзаның атымен басып кетті. Туралы байда мәреге туралы. Байлар жандар, Беделхан ағасының атыменен осы міне 84-ші жылғы азаматтардың түлегі Батыр палуан басып кетті көкпарды. Мәреге турала. Бір көтеріп тұрып басып ал енді палуан. Бәрекелді, төменгі мәре түсті ағасының атыменен байлар жандар Батыр палуан дастады төменгі мәрені. Бағанағы төменгі мәрені Тоқболат Париж Бақтыбай Мырзаның атыменен төменгі мәрені Талғат Балуан дастаған болатын. Бағанағы осы міне 84-ші жылғы азамат Талғат Балуан дастаған. Бәрекелді мәреге туралы Найман Мұхтар шабандоз мінекі бәрекелді көкпар жерде жатсында қаймы. Төменгі мәреге Айтулла Атбегі кереметті тұлпарлардың егесі байлар жандар Бедалхан Мырзаның атыменен әнес байлар жандар осы 84-тің түлегі Батыр шабандоз тастады қай. Байлар жандар Әлес Ақсақалдың атыменен Байлар жандар Елес Ақсақалдың атыменен жоғарғы мәреген Найман Мұхтар шабандоз тастады. Еңкей, әрекетіңді жаса, 4000 теңге бар боласыздар, 4000 теңгені келіп аласыздар. Асылжан Шартаққа келші Асылжан. 85-тегі Асылжан. Міне қадірменді ағайын, осы келесі жылы 20 жылдық билетін осы Сүткент ауылы 85-ші жылға туылған азаматтардан бір түйе салым кеп түскен міне. Нар бота түйе түр өшерді. Алла қаласа қазір ақырға салымға атаймыз ағайын міне. Бір түйе болады ақыры қадырмен ағайын міне. 85-ші жылға туылған інілерінен бір түйе салым кеп түскен. Міне рахмет Алланың нұры жаусын ағайын. Міне Қыпшақ Сабыр ағамыз болса бір той төріне келіп жатса қадырмен ағайын. Айтулла Атбегі Қыпшақ Сабыр ағамыз болса бір той төріне келіп жатса. Алатау Батыр елді мекені 20 жылдықтардан 50000 теңге, Ербол Мырзадан 5000 теңге, Зәуірбек ағамыздан 5000 теңге, Қыпшақ Сабыр ағамыздан 5000 теңге мұра осындай керемет салымдар кеп түсіп жатыр ағайын. Барша салым түскен азаматтар, тойға келген игі жақсылар, алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мінекей тойхананың атынан көптеге рахмет айтамыз. Бәрекелді мұрып, бақ дәулет!
Кіші жүз Полат ағамыздың баласы, Кіші жүз Полат ағамыздың баласы Бағдәулет Чабанды жоғарғы мәреге тастады ғайып бәрекелді. Төменгі мәреге, төменгі мәреге Қыпшақ Диян ағамыздың Ақтангер есімді атыменен, Диян ағамыздың атыменен, төменгі мәреге аттың аты Ақтангер, Нығмет көкеміздің баласы Мадек Шабандыз тастады ғайып еңкей. Жоғарғы мереке байлар жандар, Шардар ауданының құрметті азаматы Айтола Атбегі Полатбек ағамыздың аты менен Кіші жүз Полат көкеміздің баласы Бағдәулет Чабанды жоғарғы мереке тастады ғайын. Әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса. Бәрекелді мұны төменгі мереке Аққалатты Абзалжан осы Сүткенттің тумасы Қыпшақ Диян ағамыздың Ақтангер есімді аты менен Нығмет көкеміздің баласы Мадок Шабандыз тастады. Мұны көкпар көтеріліп жатыр ағайын. Бәрекелді мұны 84-тің түлегі Батыр Шабандыз басып кетті ағайын. Мұны өзінің баптауындағы тұлпар, өзінің баптауындағы тұлпар, байлар жандар Батыр Шабандыз басып кетті ағайын. Бәрекелді. Мадок Палуаннан 2000 тенге салын кеп түсіп жатыр ағайын, рахмет. Әуелбай Мұрзадан 5000 тенге. Әуелбай Мұрзадан 5000 тенге салын кеп түсіп жатыр. Париж Бақтыбай ағамыз болса бір той төріне келіп жатса ғайын. Бата көптік етпей. Келіп жақсы сөздеріңізді, жақсы баталарыңыз беріп кетіңіздер. Жүрек таза болса тілден жақсы сөздер шығады деген ағайын. Бедалхан Мұрза болса бір той төріне келіп бір жақсы баталарын беріп жатса. Бәрекелді Данияр Шабандыз бас шықты ағайын. Төменгі мәреге осы 84-тің түлегі байлар жандар Батыр Шабандыз өзінің баптауындағы тұлпарменен тастады ағайын. Бәрекелді мұны байлар жандар Күзембай атаның немересі Алтынбай көкеміздің баласы Айтола Атбегі Нұрболат Мырзаның Ақбақай есімді аты менен жоғарғы мәреге байлар жандар Нақып Палуан ағамыздың баласы Данияр Шабандыз тастады. Бері-бір. Жанғали не болды? Әрекетіңді жаса, Нұрбол. Еңкей, төрт аяқтың тарланы қазанатың, екі аяқтың арланы азаматың, қазанат пен азамат қатар шапса, бүкіл әлем таниды қазақ атында біздің батырларымыз ағайын. Әрекетіңді жаса. Нарбек Шабандыз көтеріп жатыр мұны. Тамаша. Шығар, қой жібер шығар. Сүткентті кереметте тұлпарлардың елесі Айтола Атбегі Саңғыл Сенбек Ақсақалдың Брусли есімді аты менен Сенбек Ақсақалдың елімен кеңбі. Бәрекелді. Бер айдай бер. Бер айда. Бәрекелді Мұхтар Құлшығаш. Мұхтар Шабандыз тастады. Ат кімдікі Мұхтар? Жиделден келген Алғи Сұлтан Мырзаның аты менен. Жиделден келген Алғи Сұлтан Мырзаның кроссовер есімді аты менен Мұхтар Шабандыз тастады. Мұны Құлшығаш. Жиделден келген Мұхтар Шабандыз тастады. Еңкей, әрекетіңді жаса. Төртін тенге бәрі боласыздар, төртін тенгені келі боласыздар ағайын. Төменгі мәреге, бірақ қазыналы қария, Саңғыл, Сенбек Ақсақалдың балдары,
Sangıl, Yelbek, Yengek Mırzalardın Bruce Lee esimde atı menin Tömengü Mörege Tokbalat Kalabay Kökemizdin balası Narbek Şabındız tastada kayın. Berekelde Bota Şabındız basıp jatır kokpardı. Париж Бахтыбай Мырзадан 4000 теңге салынды деп түсіп жатыр ағай. Сексен бестің балдары дайын тұрсын енді көкпарымызды бекітіп алайық. Tömengüm berekelemiş kalbay Tömengüm bereke Baylar jandar Tursan Mırzanın Tuman esimde atı menen Mankıtay Mayakımdan kelgen Serkbay kökemizdin balası Bota Şabındız tastada kayın. Bot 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 berekelemiş ber ber ber. Sırgeli Aytula Atbegi belgili kasıpkere Alatau Batır elді мекенінен келген Асқар Мырзаның Түркістан есімді аты менен жоғары мәреге қалы Мұзаппар көкеміздің баласы Қалыбай Шабындыз тастады. 85 мың балдар атқа мініп кесіш. Жоғары мәреге Алатау батыр елді мекенінен келген Сіргелі Асқар Мырзаның Түркістан есімді аты менен Мұзаппар көкеміздің баласы Қалыбай Шабындыз тастады. Ата бір бата беріп жіберіңіз мына балдарыңызға. Ата анау атаға берсін. Ар бержанды отқан атаға беріңіз. Бір үлкен қазыналы қария аузында Алласы бар, тілінде тәубесі бар, алдында жайнамазы бар қазыналы қария атакан. Ел жаратқан Тәңірім, мынау жас балдарға, 85 жылғы балдарға мынау көкпара беремін деп жақсылық пен көкпар беремін деп жатыр екен. Е алла бұл балдарға бақ қонып қызыр әсет кетпес сәуде тең дей берсін. Кеттерін қабыл болып. Әсет шыға жүрш. Алла тағала аманшылық болып, отбасыларыңа аманшылық болып, жастарың ұзақ, келін келіп, той болып отандарыңа береке болсын. Аллаһу әкбар. Сал тұра тұрыңдар, тұра тұрыңдар мұны. Мына түсіріп алып мұны. Әсет балаңыз бата береді балдарыңыз бен інілеріңіз қана. Жарлық Алла қабыл ет, жарлық аудың қамын ет. Әзет абырой бақ дәулет, қыдыр қара бақ қонсын, әуелі Алла қолдасын, пайғамбар болсын жолдасын. Өткендерді ойласам, Алла өзін қолдасын, басын Алла бақ берсін, баяндығын нақ берсін. Қырда жүрген қыдырды, дәл осыға алып келсін, Тәңір берген десіпен, тепкілесе кетпесін, көре алмаған дұшпаның, мұратына жетпесін, аманда болсын мал басын, еш жамандық болмасын, шүбірлігі үйіңді, балаларың көп болсын, көргені шаттық той болсын, бергенде атам сол болсын, құқалы уақытын қатын берсін, әлхамд өлең бергесін берсін, Алла келіншектерін етегіне, қошқардай егіз ұл берсін. Бәрекелді, бәрекелді мұра. Келіншектеріңнің дейді, бәр үйленгесіңдер ма? Келіншектерінің етегіне Алла қошқардай ұл берсін. Ол айда 85-ші жылғы азаматтар ағайын, осы бүгінгі көкпарға бір түйе салым тігіп жатқан азаматтар, Алланың нұры жаусын Құдай қаласа, тойларыңда қайтсын. Деген мына інілеріне енді өздеріңіз білесіздер, өздерің мырза патша мырза көңілдерің біледі, 50 мың бересіңдер ма, 20 мың бересіңдер ма, мына келіп аласыздар мына 5 мың теңге ғой. Бәрекелді, бару келу қылып десе бұлар
Ey bey bölüksündere. Al jinal. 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 Jinal hareketinde jasa. Kokpar yerde 4000 tenge barı balasızlar 4000 tengeni kelip alasızlar ağay. Ay Narbek Şabandoz götürüp jatır bir. Bərəkəldə asılca mını 85-nin tülükləri barı o da kelu de mını qarqarqarızlar. Bu ikəyinə bir sarın pısın salıp verdik. Bərəkəldə. Bərəkəldə tömənki mərəkə sangıl Aytola Atbekə kerəmətli tulpanlardın egesi Senbek kökəmizdin baldarı sangıl Yelbek Yenbek mırzalardın titanik esimde atı menin tömənki mərəkə sündət çabındos dastada qayın tömənki mərəkə Senbek aqsaqaldın baldarı ұрыы сангал белгілі фермер еңбек елбек мырзалардың титаник есімді атыменен баруын маңқытай сүндет шабындас тастады. Бәрекелді мұны Сәбитжан бүгін Алматыдан келіп жатқан азамат қой мұны Сәбитжан көкеміздің баласы Тимур шабындас тастады. Қыпшақ дәулет атыңа шырам. Қыпшақ дәулет ағамыздың шырам есімді атыменен. Қыпшақ дәулет ағамыздың шырам есімді атыменен жоғарғы мереке Сәбитжан көкеміздің баласы Тимур шабындас тастады. Ең кей әрекетін жаса. Жанғали жақсылап қарай төменгі мереке ақыры жақындап қалды. Болды ойынның бәрі бітті. Таза көкпар шабайға қайын. Әрекетін жаса мұра. Тоқпалат Нарбек шабындас көтеріп жатыр ағайын. Тоқпалат Нарбек шабындас көтерді. Тоқпалат Нарбек шабындас көтерді. Бәрекелді мұны Сенбек ақсақалдың балдары. Сенбек ақсақалдың балдары. Белгілі фермер Айтола Атбегі. Еңбек Елбек мырзалардың Брус Ли етімді есімді атыменен ағайын. Чики Чан Брус Ли. Бәр еңбек пен елбекті бөпті өз. Төменгі мәреге Сенбек ақсақалдың балдары Сангал Еңбек Елбек мырзалардың Брус Ли есімді атыменен Тоқболат Қалабай көкеміздің баласы Нарбек шабындас тастады ағайын. Әй тамаша мұна. Аттың аты Брус Ли. Ақыры жақындап келе жатыр, атбегілер шабандоздар естімедім демеңіздер енді. Ақыры жақындап келе жатыр. 16 ақпан күні жиделі елді мекенінде көкпар болады ағайын. Жақсы көкпар болады, тойға тамашаға өтіңіздер. 17-ші күні қызыл әскерде жақсы көкпар бар, 17-ші ақпан күні. 17-ші ақпан күні қызыл әскер елді мекенінде жақсы той бар ағай. Тойға тамашаға өтіңіздер. 19-ші күні Қоссейіт ауылында шабылады. Жақсы көкпар 20 мың теңгеден басталады ағай. 19-ші күні 20-сы күні Баспан елді мекенінде шабылады. Жақсы көкпар 30 мыңнан басталады. Тойға тамашаға өтіңіздер. Залымдары шексіз. Мына телеарк осы көкпарды айтып жатырмыз ғой. Телефонға түсірмей YouTube-қа сама десек, телефонға қатырып түсіріп YouTube-қа салып жіберіп ақырында телевизиядан шығып жатырмыз жігіттер. Енді керегі жоқ қой, түсіріңдер енді. YouTube-қа салмаңыздар. Бермір, Брус Ли, Сенбек ақсақалдың балдары. Сенбек ақсақалдың балдары. Еңбек Елбек мырзалардың Брус Ли есімді атыменен төменгі мәреге Тоқболат Нарбек. Қалабай көкеміздің баласы Тоқболат Нарбек шабындас тастады. Мына төменгі жоғарғы мәреге Қайрат Қажы көкіміз еңкей, еңкей әрекетінді жаса, Байырқымнан келген Айтола Атбегі белгілі фермер, байлар жандар Қайрат Қажы ағамыздың, Қайрат Қажы ағамыздың алтын төбересі, алтын торы есімді атыменен жоғарғы мереке
маңқтай бота шабандоз тастады қайын. Айтуар шабандоздың тақымында көкпара қайын. Айтуар шабандоз мұр, Қайрат қажағамыз болса, бір той төріне келіп жатса қадырмында қайын. Қайрат қажағамыз болса, бір той төріне келіп бір жақсы батасын беріп жатса, бата көпті кетпейді қайын. Baylar Jandar Aytola Atbegi Nurbolat Mirzanın Akbaqay esimde tulparı menen jogarğı merege Naqıp Palvan ağamızdıñ balası Baylar Jandar Daniyar jamında jogarğı merege tastadı ğa. Ya böyle Aytuwardıñ basına qondırayın dep atsın qoysın. Sütkentti Qaznalı Qariya Qoşqaraq Saqaldıñ atı menen Sütkentti Qaznalı Qariya Qoşqaraq Saqal özini berip jibermese Daniyardıñ. Süt yenkey, süt kentti Qoşqaraq Saqaldıñ atı menen tömengi merege Aytuar Aytuar şabandoz tastadı ağayın. Nıqmet Kökemizdiñ balası kişi jüz. Nıqmet Kökemizdiñ balası Aytuar şabandoz tömengi merege tastadı ağayın. Au hareketiñdi jasa 4 teñge bar balası 4 teñgeni keli balası Kokpar jerde hareketiñdi jasa. Qoşqar Aqsaqaldıñ baldar atın salımını alıp ketiñizdir. Bərəkəldi. Ağla qaraj ver, ülkən palvanğa qaraj ver. Bərəkəldi bu ağıl. Ağıl şabandoz başımız atır bu ardager şabandoz. Ağıl şabandoz bu qıpşaq. Altınbek ağamızdıñ inisi. Jayolara baylanızdır, jayolara baylanızdır. Qıpşaq Altınbek ağamızdıñ inisi. Ağıl şabandoz tastada qay tömengi mereke. Tömengi mereke. Koksu eldi mekeninden kelgen Arğın Kunanbay Mırza'nın Tomarbas esimde atı menen Baruan Kıpşak Ağıl şabandoz tastada qay. Ey tamaşa. Bərekelde Kokpar köterdik bile jatır Manqtay Sündet şabandozdıñ taqımında kele jatır ağayın. Manqtay Sündet şabandozdıñ taqımında Bərekelde mine Sultan ağamızdıñ atı. Ey tamaşa Kokpar jerde jatsın bir jogarğı mereke Baylar Jandar Sultan ağamızdıñ atı menen Bere bir bere bir Kıbrayka kara Yenkey Yenkey Jogarğı mereke Kızıl Kımdı Aytula Atbegi ne bir jaksattar tärbiyelep şaptırıp jatkan Baylar Jandar Sultan ağamızdıñ atı menen Sütkentti Manqtay Sündet şabandoz tastadı ağayın. Ay bərəkəldi bunu Narbek ba. Bərəkəldi ayda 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 ayda. Jiber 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 bunu. Baylar Jandar Qızıl Qımdı. Aytula Atbegi belgili palvan Bağdaulet palvanın atı menen. Bağdaulet palvanın Kökdaul esimde atı menen. Uzun atadan kelgen Qalabay Kökemizdiñ balası Toqpolat Narbek şabandoz tastada qayın tömengi mereke. Ey tamaşa. Tömengi mereke. Tömengi mereke. Qızıl Qımdı. Baylar Jandar Aytula Atbegi. Belgili palvan Jumaberdi atanın balası. Bağdaulet Mirzanın Kökdaul esimde atı menen. Toqpolat Qalbay
Palvan'ın balası Narbek Palvan tastada kayıp. Ey tamaşa. Nurbul, teker sirke jaray mı? Sol şabıla beri mi? Bir 7-8 par salım kaldı endi. Sonu jarasa bol. Karap koy endi özüm. Öz dəu qaysed anau ma, mınau ma? Dəu mınau ma? Onda kaz bir pardan kiyin osına ustar. Qaysı sözü? Osına bol bol. Ya iki ak kilo oran adam korku yap koyundur ya. Anau 45 mınau 47. Tömengi mereke keremette tülfarlardın egesi Aytola Atbegi Kızıl Kındık Baylar Jandar Jumaverdi Atanın balası Bağdaulet Palvan'ın Kökdaul esimde atı menen Baruın Uznatadan gelgen Tokbalat Kalbay Palvan ağamızın balası Narbek Şabındız tastada kayın tümün mereke Berekildi. Berekildi Didar Şabandoz'un takımında Didar Şabandoz'un takımında Baylar, Jandar, Kızıl Kındık Abayla Atta abayla kosunda şükürtler Atta abayla kosaygın Tartpa demeyimiz tartınlar bu koşan koy bu Kıb ette genay Kıb ette genay Korkpar tüsüp kaldı Kötür Ramazan endi kötür Narbek gibi yok Ategesin yaktadır Bölüklerin derin atlaptap Toyga atlaptap akirudun öz oğun emez Bakın mı? Bugünkü kokpardı hit kıp jatkan mıydı? Bugünkü kokpardın jıldızı Bakın! Ey tamaşa tamaşa! Kışıcız Koşkar Koşkar Aksakal'dan atı meren Kışıcız Koşkar Aksakal'dan atı meren Joğarın mörege Bağdat Çabındız tastadı Yenkey Yenkey hareketin de jasa Kışıcız Aytola Atbegi Koşkar Aksakal'dan atı menen nemeresi Bağdat Çabındız tastada kaymır Sütkenttik Muhtar götürüp jatır Muhtar götürüp jatır Ötev Bojban Ötev Çabındız basıp jatır Смайл көкөмүздүн баласы, Смайл аксакал болсо бир келип той төрүнө келип жакшы батасын берип жатса мына. Смайл көкө келиңиз мына. Берекелде ос өтөү сагасын братла чакырабыз деп турек сизди. Берекелде өтөү Шабандоздун акеси Смайл көкө бир жакшы батаңыз берип жибериңиз. Бирде төмөнгү мэре салында кайын, Байыркындык. Тамаша тулпарлардын эгеси Байлар Жандар Максат. Байлар Жандар Максат агабыздын аты менен төмөнгү мэреге Жаңа гана өшерде бата берген Смайыл көкөмүздүн баласы Божбан өтөү шабандоз тастады кайын. Кокпар көтөрүп келе жатып, бер шарта калдыраш кокпарды ауыстырып ала. Мына Султан агабыздын аты Байлар Жандар Кызыл Кумдук. Не бир жакшы аттар тарбиялап шарттырып жүргөн берекелүү бир бота. Султан агабыздын Домбура эсимдүү аты менен. Султан агабыздын Домбура эсимдүү аты менен жогорку мереке Серикбай көкөмүздүн баласы Маңкытай Азан чакырып койгон аты Габит Еркелет жеңгелеринин еркелеткен аты еркелетип койгон аты Бота Бота шабандоз тастады ана караны карат тикен апарып чындыш кара Э, бирөө сүрөттү. Сүрөт апарасаңдаршы болмаса. Өтө өткөн бердир, өтө өткөн. Кел, бер, бер, бер. Аты кес какта. Таста я, таста, таста, тастамаса атамаймыз. Осындайларың бар да енді. Қана қаяқта көк бар, қара. Бұлай тұршы да, еңкей. Еңкей әрекетіңді жаса. 4000 теңге бары баласыздар, 4000 теңгені келіп аласыздар қайын. Баруын төменгі мәреге Байлар Жандар Байырқұмдық Айтола Атбегі Мақсат ағамыздың аты менен Божбан Смайыл көкөмүздүн баласы өтөү шабандоз төмөнкү мереге тастаган болот агай.
Kötür. Nauruz kötür. Berekeldi mi? Sarpuanım aş pülüsü mü? Nauruz şabondoz kötürüp yatırım. Bota kavusup yatırım. Bota şabondoz basıp yatır ağayın. Manktay. Bota şabondoz basıp yatır ağayın. Manktay bota şabondozun takımında. Ağayın künü ertең Alatau Batır elді мекенінде 20 жылдық азаматтарының көкпар тойы бар ағайын. Күні ертең Алатау Батыр елді мекенінде 20 жылдық азаматтарының көкпар тойы бар ағайын. Бәрекелді. Саңғыл Сенбек ақсақалдың балдары Саңғыл Төменгі мәреге Саңғыл Қазыналы қария Саңғыл Сенбек ақсақалдың балдары Елбек Еңбек мырзалардың аты менен аттың аты Мерседес Нұрлан көкеміздің баласы Байлар жандар Сүткенті Ерман шабандос тастады ғой Төменгі мәреге Сүткенті қазыналы қария кереметтей тұлпарлардың егесі Сенбек ақсақалдың Мерседес есімді аты менен байлар жандар Нұрлан ағамыздың баласы Ерман шабандос тастады ғой Париж Бақтыбайға келіңіз Найман Мұхтар шабандос мұны Кіші жүз белгілі фермер Полат ағамыздың аты менен жоғары мәреге Найман Мұхтар шабандос тастады ғой Еңке әрекетін жаса Ала. Ассалаумалейкум. Ал жігіттер мынау. Ниеттерім ауызын Құда қаласа. Келесі жылда осы 81-терде өстіп дәу той қылып жүреміз. Бәрекелді мен үсінде шабандоз көтеріп басып кетті ғой. Алғы пәттаға жақса қалдың аты. Бере бер, екі үнді бере бер ажықтан. Бәрекелді мені алғы пәтті қажақсақалдың Лексус есімді атыменен. Пәтті қажақсақалдың Лексус есімді атыменен төменгі мәреге өскенбек атаның немересі сүндет шабандос тастады ағайын төменгі мәреге. Әрекетіңді жаса ақыры жақындап келе жатыр жігіттер. Ақырында бір түйе бар. Түйеге дайындалыңыздар енді. Аттың белін тартып ақырғы салымдар нәсіп етсін ағайын. Бері бір мұны. Тәтті ажақ сақалдың люкс есімді аты менен.
Алғи татты қажақ сақалының лүксі есімді атыменен төмен мүмәреге алғи өскенбек атаның кембересі сүнді чабындос тастады қайын. Кокпар жақын жерде бір 10 метр жерде жатырен әрекетіңді жаса. Бер, бер, мұна тақ түсірген балаға бір. Бер, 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 бер. Нарбек шабындос, Нарбек шабындос басып жатыра қаймыр. Нарбек шабындосың тақымында, Нарбек шабындосың тақымында. Бәрекелді мұны, бағда өлеттің аты мұны. Көк дауыл, байлар жандар, қызыл құмды, бағда өлет палуанның аты менен, аттың аты көк дауыл, тоқпалат Нарбек шабындос тастады қай. Еңке әрекетіңді жаса. Нарбекке бер жібер, ғаны берем, берем, берем. Атегелеріне беріп қойындар жігіттер, атегелеріне беріп қойындар. Қазір көкпар көп ертең аттаппай қаласыңдар. Атегелеріне ырзақ қойындар, айналайын шабындыздар. Аттаптап атшаптыру оңай емес. Әрекетіңді жаса. Өмірді да жігіт асау арғымақ, тізгінді сең, орқассаң да қарғымақ. Шабындыздың тақымына қысылған, тағдыр шіркін, көкпар болған көкұлақ. Ей шабындыз, босат енді тізгінді, арғымақтың еркіне бер бұл күнді. Жануардың мұқтабыстап жалынан, босат енді, босат енді, тізгінді деген ағайын. Әрекетіңді жаса, әрекетіңді ақыр жақында келе жатыр. Ешбір қал, айтып отыра. Енді осыдан кейін, осыдан кейін екі пар аталады, жігіттер. Екі пар салым аталады. Адаттарыңызды ауысып дайындалыңыздар. Түскен жерден атаймыз. Екі пар салым аталады. Атбегілер естімедім демеңіздер. Бота. Бәрекелден мұна. Маңқытай, бота шабындыз басып кетті ағайын. Нұрболат мырзаның жаңа 5 миллион теңгеге алынған атыменен. Байлар жандар. Күзенбай атаның немересі. Алтынбай көкеміздің баласы Нұрболат мырзаның жаңа 5 миллион теңгеге алынған аты менен Маңқытай Маяқұмды бота шабындоз басып бара жатыр ағайын. Бота шабындоздың тақымында мәреге турала, мәреге турала. Палуан айда екі жалау аталады. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей салым ба. Тамаша тұлпарлардың егесі, байлар жандар, Күзенбай атаның немересі, Алтынбай көкеміздің баласы, белгілі кәсіпкер Айтола Атбегі, Нұрболат мырзаның жаңа 5 миллион теңгеге алынған аты менен баруын Маяқұмдық Маңқытай Серікбай көкеміздің баласы бота шабынды ұстады ағайын. Енді ақырына алдатала жігіттер. Ана төменгі мәре кемес атамаймын жігіттер. Нұрбол көкпар жерде жатсын асықпай. Аталмайды. Ана төменгі мәре бәрі кесін. Енді екі жалауға жігіттер. Көкпар жерде жатады болды. Көкпар жерде жатады. Қиысқансыз Сәпибулла ақсақалдың аты менен. Жоғарғы мәреге қиысқансыз Сәпибулла ақсақалдың аты менен. Құлшығаш, Тойбаш, Шымақоштың баласы қамбар шабындыз тастады қайын. Нұрбол қарап қош еді. Еңкей, ақырдан алда қайын. 10 мың теңге бар боласыздар. 10 мың теңгені келіп боласыздар. Енді ақыр аталады. Адаттарыңызды ауысып, белін тартыңыздар мұны. Түй аталады жігіттер. Баруы бір серке 20 мың болады. Келуі бір түйе болады қайын. Мұна қараңыздаршы мұна қайын. Қазіргі салым 10 мың теңге бар боласыз. 10 мың теңгені келіп боласыз. 18-ші күні 60 жылдық елді мекенінде көкпар болады ағайын, тойға тамашаға өтіңіздер. 18-ші күні 60 жылдық елді мекенінде көкпар болады ағайын, тойға тамашаға өтіңіздер ағайын ауыл. 26-ші күні Ұзынат ауылының 20 жылдықтары, 27-ші күні Қоссейіт ауылында 10 жылдықтарының көкпары бар, бір автомашинасы бар ағайын. 28-ші күні Түркістанда үлкен көкпар ағайын. Кейін қабарлап жатамыз 28-ші Ақпан күні. Түркістанда жақсы көкпар бар. Алла қаласа 21-ші күні құмда Тәжібай құдық елді мекенінде. Тәжібай құдықта жақсы көкпар бар. 5-6 өгізі бар, тайы бар. Тойға тамашаға өтіңіздер ағайын.
19-20'sini aytıp, 17'sini aytıp, 18 günlük avdanda komandalık kokpar 2003 yılı tuğulgan azamatlarga jasir süründer arasındagı avdan aralık jarısa kayın. 18 günü Şardara kalasında ötede kayın. Nurbol, hazır at azgı toktatıp atayımız bakılma jinap ver. Yani ahırgı salım baru bir serke 20 000 bulat kelip bir kiye bulada kayın. Bana bugünkü günü kokpar verip eldin batasını alıp jatkan ağayın. Berekesi berik ıntımağı jarasqan sütken tavula 84-cü yılı tuğulgan azamattar Tölegen Tajbayev atındağı jalpı orta mektepten bitirgenderine 20 yıl tolıp jatkan azamattar 20 yıllık kezdesuine oray berilip jatkan bata alıp kokpar toy ağayın. Niyetleri kabıl mıratları asıl bolsın. Derinlerine sağlık, bastarına amandık, kasiplerine bereke, mıktı baylık tileyimiz. Bahtın bazarında Allah'ın nazarında bolsun. Üylenmegender bolsa üylensin. Üylengender bolsa Allah kelindernin etegine koşkarday koşkarday egiz bolursun degimiz kep jatır ağayın. Mine parça salınıp ketken azamattar, toyga kelgen ege jaksılar, altınday waqıttarıñızdı bölüp kelgenderiñizge mine toyxananın atından köpten köp rahmet aytamız. Sizler de osınday toy görüñizder, toy beriñizder, toydan kende bolmaŋızdar, Allah'ın nuru jawsın. Jürekteriñizge Allah iman bersin ağayın. Berekeldi kel, Mahambet kel. Tömengi mereke osu sütkentti Mahambet çabındız tastada gayn. Baylar jandar, baylar jandar aytula atbegi sütkentti Bedalkan Mırzanın atı menen. Ne bir jaksatlar tərbiyelip şıxarıp jürgen baylar jandar Bedalkan Mırzanın atı menen tömengi mereke Maymam Mahambet çabındız tastada gayn. Енді ақыр аталады жігіттер, бару бір серке 20 мың болады, келуі бір түйе. Нұрбол, Жаныбек, Жанғали жақсылап қараңдар. Айдай бер, айдай бер, айдай бер, қол ажырат, қол ажырат, қол ажырат, таста, таста. Ең кей, көкпар жерді әрекетіңді жаса, бір серке 20 мың теңге бар боласыз, бір түйені келіп аласыз ағай. Міне 85-ші жылғы туылған інілерінен бір түйе ағай. Evet bari. Jogar bereke. Baylar jandar Kaldarbek ağamızdın atı menen. Baylar jandar Aytolan Atbek'e Kaldarbek ağamızdın atı menen. Jogar bereke. Jogar bereke. Oraz geldi. Jağabay kökemizdin balası Maksat Çabındız tastar. Son içinde koy bari. Dur mu? Atekesinde bir kim. Onun birindir mi? Bol. Baylar jandar Kaldarbek ağamızdın atı menen. Jogar bereke. Jağabay kökemizdin balası Oraz geldi Maksat tastar ağayın. Jogar bereke. Endi bugünkü kokparımızdın baş jildesi ağayın. 84'ler kayna. Kayna, bir serke 20 000 tenge barıp alasız, bir tüyeni kelip alasız. Tüyeni miyaka çıkar, körsetip koyunlar tüyeni. Öv, hareketiñdi jasa, hareketiñdi jasa, hareketiñdi jasa. Şap, kayna, pınamen sawap sanarda, kuralar tañırı bezbeni, keşirsin desen sen Allah, keşirip üyren özgendigin ağayın. Hareketiñdi jasa, sarana da maqsa dep qayğıradı, jomart adam miskinni toydıradı. Біреуден алған нәрсең емес сені біреуге берген нәрсең бай қылады деген ағайын. Алла деп әрекетіңді жаса, Алла деп әрекетіңді жаса. Төрт аяқтың тарланы қазанатың, екі аяқтың арланы азаматың. Қазанат пен азамат қатар шапса, бүкіл әлем таниды қазағатын деген ағайын. Шап, шап әрекетіңді жаса. Нар түйе ақыры қадірмен де ағайын бұны. Түйе, түйені әкеп мына жерге жетектеп жүрмдер біреу өз жігіттер. Әрекетіңді жаса, мына 85-ші жылғы туылған азаматтардың тігіп жатқан түйесі, нар түйесі қадырмен де ағайын. Көтер, көтер, сакоста, сака, сако көтер. Мына ағайын қараңыздаршы мына. Бәрекелді, мына осы көкпарға сайдың тасындай, тас түйін дайындалып келген біздің шабандоздарымыз ғой ағайын. Мына қараңыздаршы мына. Бәрекелді, осы көкпарымызды қыздырып жатқан біздің апай төс шабандоздарымыз жас той басшы байырқымдық Нарбек келіп бір жақсы батасын беріп жатса кел міне жас той басшы Нарбек жақ келе ғой Нарбек кел той басшы Нарбек жас той басшы Нарбек жақ кел жақсы жан азығы деген кел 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 Нарбек міне
Kokpar yerde hareketin jasay berayın olay şamındızlar hareketinde jasa. Narbek kötür. Assalamu aleyküm. Kazak eli kalaysızlar. Kokpar yer kavum. 84-ci yıl analarımız niyeti kavum Murat Asıl olsun. Denderi sağ olsun. Olsun da toy kuvaş. Barşanca cüstü olsun. Nesil aladan. Niyet pendiden degin ağayın. Allah kalasa. Niyetleriniz yetinizdir. Allah Tağala niyetleriniz kabul olsun Allah Tağala. Denderiniz sağ olsun. Berekeldi. Amin Allahu Akbar. Ey berekeldi. Bunu toyla toptan arayacağım. Bold bold bold. Bunu kopar götürüp ketti ağayın. Sangıl, Sütkentik, Kaznalı Kariya, Aytola Atbegi, Sangıl Senbek ağamızın Titanik esimde atı menen Mankıtay, Sütkentik, Sündet Şavşavundoz basıp ketti ağayın. Төмен көмере түсетін болса әдемілеп қара. Жанғали қара. Бәрекелді төмен көмере салынды ғайын. Төмен көмереге Сүткенттік. Қазыналы қария, тамаша тұлпарлардың егесі, Айтола Атбегі, Саңғыл, Сенбек Ақсақалдың, Титаник есімді атыменін, Барыын, Сүткенттік, Маңқытай, Сүндет Шабандоз тастады ғайын. Bir serge 20 000 tenge. Bir serge 20 000 tenge ağayın. 100'ga koyar. Şimdi tüye geledi ağayın. 84'ler ortağa bilge. Berekeli. Berekeli. Didar Şabandoz götürdü. Eskender Pallon'a teyip jatır ağayın. Bunu Altalaş'a belgülü baylar jandar Eskender Şabandoz basıp jatır ağayın. Maktubol, Maktubol, Pallon, Maktubol. Жасар баласы да аттан деп атойлаған ол. Елі бір дүй ағайын, 85-ші жылғы әнілерінен бір нар дүйі. Бәрекелді, нар дүйі. Бәрекелді, бір Ескендір Шабандоздың тағымы да ағайын. Шабандоз аталып келеді Алла қаласа. Ботаға ауысып кетті көкпар мен. Бота. Нұрболаттың аты ма? Бота Маңқытай. Бота Шабандоздың тақымында ғайын. Ботаны бота салады. Ботаны бота салатын шығар деп отырмыз ғой. Бұйырған палуан салады мұны. Бағы менен бабы қатар жанған Шабандоз салады мұны. Қараңыздар шағайын. Келу түйе бару бір серке 20 мың жігіттер. Жаңыл спаңыздар. Бару бір серке 20 мың. Келу түйе. Нар түйе. Бота Шабандоздың тақымында ғайын. Нұрболат Мырзаның жаңа аты болу көрек асында ғайын. Байлар жандар Күзембай атаның немересі. Күзембай атаның немересі Бота Шабандоздың тақымында ғайын. Қараңыздар шағай мұр, бір-бірін жіберер емес мұр. Бәріне бота керек та тайлақ. Бәрекелді, бота кімге керек емес? Бәрекелді, сабыр қыл айналай Шабандоздан, сабыр қыл, сабыр қыл. Байды да бай демеңіз, оғанда бір зат жетпейді. Кедейді, кедей демеңіз, олда мәңгі өтпейді. Сабыр ет, бауырым, сабыр ет. Бәрінде Алла реттейді деген ағайын. Әрекетіңді жаса.
әрекетіңді жаса көкпар түсіп қалды ау жерге. Көкпар түсті мына қараздар бір орын аямайды ғой енді бот тайлақ болғаннан кейін. Әкеңде болса аяма тарт деген. Әкеңде болса аяма тарт. Әй бәрекелді мына 6-шы 6-шы ма 7-шы ма салынба салып жатыр. Нар жақсылап беріңдерсе ол еңбек бүгінгі көкпардың нағыз жұлдызы болған осы жігіт беріңдер дұрыстап бері. Беріңдер дұрыстап. Әй бәрекелді. Әй бөлексің, бөлексің тарта бер. Bundan zor atın ise bir şimdi saldırmayın deyip durun oğlum. Yes. Ya ya olamaz. Danyar'da. Danyar'ımız Kalbay'da. Kalbay dedim. Kalbay'da. Kalbay mı? Kalbay'da Kalbay'da. Kalsın. Bakon tartar. Bakon tartım çatır bu. Yani şimdi dayanmaydı bakon. Бриллиант па жоқ кім ба? Түркістан ба? Көкпар түсіп қалды, жақын жерден әрекетін жаса. Көкпар жақын жерге түсті. Жоқ, көкпар түскен жоқ. Кімде, кімде? Қалыбайдың өзінде малы. Жоқ, жалау болмай тұр ғой жігіттер, жалау ар жақта. Жоқ, жоқ. Сен ұзақ қой кім, қанат ұзақты жатыр ғой қанат. Қарасай, мәре қайда, кім қайда, жалау тұр, мұны балдар тұр, болдырмай жатыр. Кім қалбай бізге өп бөлеміңдер, қаныңдар. Айландырып әкел, айландырып әкел. Болмайды жоқ. Болмайды, жігіттер ұзақта ғой, ұзақта ғой жігіттер, ұзақта түсіп қал. Ой, жалауға апарып таста, жалауға апарып таста, жалауға апарып таста. Болды, болды, болды. Біздерде көз бар ағайындар. Жігіттер, болды, мына осынша балдар тұр, жалау үшін тұр ана жақта. Кім салды? Арда күрең ба, арда күрең? Міне, Түркістан облысының құрметті азаматы, байлар, жандар, Зәуірбек ағамыздың арда күрең есімді атыменен жоғарғы мереке Қызылордадан келген, Қызылорда облысы Жаңақорғаннан келген наурыз шабандоз тастадағайын жоғарғы мереке. Ақырғы нар түйеге жоғарғы мереке байлар, жандар, Түркістан облысының құрметті азаматы, Айтолы Атбегі, байлар, жандар, Зәуірбек ағамыз арда күрең есімді атыменен Қызылордадан келген, Қызылорда облысы Жаңақорғаннан келген наурыз шабандоз тастадағайын баруын қазыналы қария Сүткенттік Сенбек ақсақалдың атыменен аттың аты Титаник Маңқытай Сүндет шабандоз тастадағайын төменгі мәреке. Бәрекелді міне, ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын, той тойғаласа берсін ағайын. Келесі тойда жолыққанша аман сау болыңыздар.